Tuzaan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thiang thang si ko seh. Amen. Pathian nih philh a kan duh lo. Cucaah cu kan i hal thar hna la maw? Zan kan tonmi Zan kan tonmi ka ani khatnak ah ani khatnak ah Saul ka nau le nih van chim hna seh. Zoh lo tein. Zan khatnak ah Biakam biakamnak tuah ding. Zeidah zeidah kan thawk lai? Thil fatin. Te kan gut ben ta tu seh. Thil fa te kan su mok dak te kan kan lai. Kan seh chi lai. Biakamnak kan ser lai. Biakamnak kan ser lai. Oh, biakamnak nan ser lai. Biakamnak nai ser lo mi cu ti ko ah khan ti na tuah ko nai ngol ko. Atu ah kin chim a tuah mi pawl ki rin tan an ti kisi ah inn ah cin i tuah khawh sa ko ta khi an chim pah lengmang mi ka theih mi mu. A leng cin ka cu ti tangka kan phei ca khan tangka ui ah khan a lo thei lo in kan si caah inn i kan tuah mi hna khi ma kha kan hawk lio an ti. Le inn he ka hau, kal hram zong a hau, rian zong chiah tak lo kal hau mi te kha ṭha khun an ti. Inn i cin kha cu a kal man deuh lo, a thaizing lei si ko seh ti phun hi kanmah le kanmah khi ma khi khi biakamnak ser lei lo khin mah kha dai khang a fuai te ti si. Hei chim duhmi cu Pathian nih a kan chiahnak zawn tete midang nih thil hmete an ruahmi kha kanmah nih a lian tukmi ah kan ruah i Pathian nih a ka chiahnak zawn te ah hin i seh chih ning law timi kan lo a ṭha bak lo a lo thei lo bak demi cu lahpi in ka pi he hau ka caan hi ti eh mah ti khi cu ka tolh ah cu ṭha lo ti i seh chihnak te kha thil nganpi chauhnak i a kut ka tawh fung a si ti kha an khatnak kan chim mi si. An nih te. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha le Omega. Si ku ben tha to se. Si si si. Ca lo bang ai thil ca han. Kan ben si o. Ha. Te Alpha le Omega timi ah khan zeidah zeidah Alpha in kan tahchunh mi cu si. A hram thok. A hram a hram kan thok. A thawknak ah On al Pathian kan sawm. Pathian kan sawm. Si a donghnak tiang khin Pathian kha Sawm ding. Sawm peng ding. He. Cucaah kan sinpit lo paoh i Pathian sawm. Pathian nih sinpitnak a van kan pek paoh le hawikom sawm, midang sawm, le vawlei nuamhnak hna sawm i Pathian kha mah chin bak i Alpha lawngah Pathian duh i Omega tiang lanhpi lo kong kan chim. E, kan nupi ṭhitpuai hna hi ai mah rih lo kan mi kha si caw. Cheukhat cu rawl ei lai thlacam cu kan thiam tuk. Alpha kan ti hna i Omega lei ahcun rawl ei hnu ko ko ah khaini kha kan haw ciammam le kuak kha kan haw ciammam le Omega nih mam cu oh my god ah kan i chuah e kan ti ko ti. Nang le kei ve zong ka ka dawh kan duh cu kan duhmi zeidah si ti si ahcun i ṭhit umnak puai lio lawngah a ka nu le pa lawng te na si caah cun nu le pa kong le ka van chim lai i hika ah ka pha zong no te si amah tawng ka van kan pah la mu kha kan i ṭhit um lio bantuk i dawt thai lo se kan duh ko maw mah kha omik e alpha misam si caw sana te fani fathum kan van nei ah to ho kan i hlian cu e le thap pui lio ahcun chiat ah chiat ti ding that ah that ti ding kan ti nain Zeitik hmanh ah kan i chawh peng kho ti lo. Mah khakha kan piat a mi cu si. Le Baibal ah Joseph te hna kan zoh i Ruth te hna kan zoh a si ahcun Alpha lawng ah timi an si lo. Omega tiang a lanmi an si. Joshua le Caleb zong kha Omega tiang a lanmi cu an si. Omega ram cu khoika Canaan ram cu si cu. Tuah maw? Pathian um aa fai na thawh ta hna caw rili sen bak kha a tanpi cuahmah tu thisen nehnak te khan a van lut ter hna. Cucaah cu khamnak kan co lawng a za lo kan ti ṭhan a si. Khamnak kan co lawng a za lo. Kammi thluachuah kan co rih hau. Kammi thluachuah. Thihnu vancung pennak kan te ding lawng a za lo. Nun lio vancung pennak kan co rih hau. Kan thil khawhnak Bawipa thluachuah kan pe ko seh. Nun lio ah chungkhar kan ram kan dirh hau cu. Te, Paul te hna thah lai ah an ku thaw tuk caw. A fa thlarau le a fa simi Timote kha dong aw. Hong zok zok law angki le kha vun ka phorh law na ka tan nan sul lo ti cu. Peter kha tluk tluk a ral chiami kha thlarau ṭhawnnak a khat i nizan ka chim nan thlarau lei ah a ṭhawng tuk tikah Thawng an khah ve i Steven khon amah caan a si ding i ai i bak ko na tein vanmi nih phak chom hau lak in an i ku thawk. Zei lio lio ah harsatnak cem a tawn lio ah mah kha daw a thuk bikmi muihnak horkuang chung kal hmanh ning law zei Bawipa zeihmanh ka ṭih la lo na ṭhenhrut le na tam nih ka hna a ka ngamter. An nun lio ah vancung pennak a co. Van tik lawnglawng hnangamnak kha si lo. Van nun kha vawlei ah a co. Kannih cu a thuk bikmi muihnak horkuam cu um rih seh, a buan cemmi tappi hram ah khan kan hlu thluahmah ko. A buan cemmi biakinn chungah khan a thuk bikmi muihnak horkuam chung tla hmanh um law ti hmanh kan ti kho rih lo mu. Hei hmanh ah kan tlu ahcun zeitin ah chukcho cu kan kai khawh lai tiu? Nu le va karlak hmanh ah kan sinpi lo ahcun zeitin dah thlarau to mi cu kan sinpi khawh reng la? Ai hlat tuk cu. Cucaah cun Joseph na lak len ne tlu kho lo. Thi seh an ti, a thi kho lo. Tlu, tlu seh, ril seh, na chia van chim sual ve seh law kha khan a khuat van na la seh an ti. Lung a tlu kho lo. Kan nih cu a tlu sual la ti ko kan hmu ko lai. Dawp tlek a hau peng mi kha kan i chuah rih. Zei ruangah nun lio vancung pennak kan co lo. Thih hnu ah cun Thiang Thlarau a comi paoh cu pennak a tak ram ah kan lut te ko lai. Asinate kha a tak ram kha vawlei ah hin siah ti dawh a si cu. Vancung ah khin miphun thleidannak a um la lo cu. Saklo maw? Si. Mah bantuk kha dawh vawlei zong ah tling ve seh ti cu. Atu ah kan Lairam ah khi zoh ko selaw Khrihfa mi kan i dawt lo tuk rih cu. Zecaah thleidannak a tam tuk rih. Chungkhar man ah nu rian pa rian kan ti rih cu. Mah ka vancung pennak si lo cu, nu pennak si cu, pa pennak si cu. Chungkhar ah hin mining hal nih kan uk seh law zei pennak? Mining hal. Mining hal pennak si cu, vancung pennak si lo cu. Si. Atu Kawlram khi a cozah pennak a ṭha lo tikah kan ceih vial dih. Cucaah pennak ṭhalo cu zeidah a si ti si ahcun minung nih penmi paoh a ṭha lo. Canate Thiang Thlarau nih ukmi, Pa Pathian nih ukmi, Fapa Jesuh nih ukmi cu an nuam cem. Hallelujah! Amen. Pathian nih uk khawhmi pa cem si, Pa Pathian nih uk khawhmi nu cem si. Kan nih mah fale kan van kan van uk khawh hna i kan chim te an ngaih ah zeitluk na kan vai lo mu. Asinain kan fale bak an si ko i ka pa zei thlan ai cei. Mu cu cu ka tlangval ve kan nungak ve cang keimah nawn na te ti an mah ve kan a mai ri ni an duh tik paoh an lawi an duh le nungak tlangval hna an van neih si ahcun zeitluk na kan fa an si ko bu ah kan lungre thei lai. Cu a sullam cu nu le pa uknak tak tang i pennak tang ah a um duh lomi an si. Kan fa cu an si asinain kan pennak tang ah an um lo. Zei pennak tang ah an um? Hawi le pennak ah, kem pennak ah, zukhmawm pennak ah, vawlei nuamhnak pennak ah khan an va luh. Cucaah cun van pennak kha vawlei ah tlung seh ti kha Jesuh cawnpiaknak a si. Cucu nihin ah co chin lengmang ding Pathian nih kutka kan hawngmi cu si. Bawipa min thiang pang ko seh. Amen. Cucaah khamhnak kan co lawng kha a za lo i Alpha le Omega nun a neimi hna cu vawlei nun an thiam tuk. Paul nih cun tin ti cu kei cu a tawinak in maw lungsi na ngam nun kha ka thiam cang a ti. A thih hnu ah maw a nun lio? Ka thiam cang a ti caah hlan ah thiam maw? Thiam lo. A piangthar ka a thiam ve lo cu. A piangthar ka a thiam ve lo cu. A tette kha ni a ti nung tuk. Mah cun ca a thiam deuh lomi pawl Peter te pawl a rak nehsawh tuk ve cu. Pawl khi direct in Pathian rian a ṭuan lo. Kum li Pathian nih cei cikcem training a pek ṭhan. Zei ruangah ceunak a kah le cangka te khin an nun thar chuah ding a tam tuk rih. Cu tikah cun Pathian a van thar chuah ciammam mi nun a van thiam tuk i ai chim ve mi cu kei cu mikip sal ah khan kai ser. Cu tikah cun phung a zulmi hna sin phung a zul bantuk tein nun ka va cawng e. Pathian zei a rel lomi hna sin Pathian zei rel lomi sa sinah lawng khan tlungtla ngai in khua ka sa kho i thlarau mi hna sin lawngah thlarau mi bantuk ka um e. Cuti i Pathian zei a rel lomi hna sinah an lak te a tlungtla ngai ka va um tikah khan Pathian zei ah ka rel lo a nawl ka zulh lo tinak si lo ee ti. A ngaingai a taktak ti ahcun ka comi leiba ah kai kai cham la ti kai sehchihmi Khrih thawngtha kha co ve hna seh ti ruah ah khan an sinah tlungtla ngai ka ummi tu si ti. An eimi paoh ka ei ve ti. Ni mi piangthar tampi cu kan piangthar deuhdeuh kan i tlum lo deuhdeuh. Thla kan cam deuhdeuh a cam lomi kan rel lo deuhdeuh. Biathli kan thei kan ti i a thei lomi kan nehsawh deuhdeuh. Zeitindah kai thawk timi hngal lo khi tlawmpal bak ah khin van in a tlami bang khin kan bia khi kha sang ciammam mi zei te hmanh kan rel lo. A taktak te ngaingai ti ahcun atu Pathian mithiang hna mu Paul khi van chim ṭhan u law anih cu a sannak in a tlung cu. Tuzan ah mah cucu a herh ahcun kan chim te lai. Cucaah Alpha le Omega nih a ṭuanmi hna cu an ai tuk i Eh, Alpha le Omega nih a hluan lo mi cu mu Laitlang lio ka ngai nan ti la. Ani crusade lio ka ngai nan ti la. Zecaah Emmanuel he zong kan kal lo. Omega tiang kal zong kan i tim lo. Alpha lio kong kha kan chim tawn i Laitlang te hna, Malaysia te hna, India te hna Pathian nih a rak kan hman kha i lawhpi ding si ko. Asinain kha lio nak in Pathian nih a zoh deuhmi le kan fa kan nau le kan family kan Khrihfa kan miphun ca le kan ṭuannak mu kan company cio ca le kan siang cio caah Pathian nih a ngiat bakmi le thlarau tlaumi hna ca tiang a ngiatmi le kha kamhmi ram vawlei vancung pennak nun lio vancung pennak chung kan luh khawhnak hnga ding caah cun a hlan in minung zeidah na si timi nakin tuni zeitindah khua na sak timi tu Pathian a zohmi si. Cucaah cun a hlan rawl na ulh khi rin hlah. Ulh lengmang. A hlan thla na cammi khi rin hlah. Cam lengmang. Mah ruangah cun Timote sinah Paul nih zeitindah a ti ko holh tlawmpal kan i hlan ahcun ဝိညာဉ်အရှင်ကိုမငြင်းစေနဲ့တဲ့ Na cung i kutchuan kha ka rak in campiak i Thiang Thlarau laksawng na comi kha zeitik hmanh ah daiter hlah ti. Thlarau mei alhter peng tiah a ti cawh. Zeitluk in dah na fim maw? Mah vialte ah nan cawh lo dingmi cu maw pakhat pakhat te kan share ta hna la ka topic cu si lo lai te. Kha khi chungkhar zong nih khan an kan rikhawtmi si caah khin normal thawngṭha chim si loin cawnpiaknak bantuk si caah hin atu hi nazi pahnih dengmang hi kan kal lengmang maw a theih zia kan i thiam hna la maw crusade te pawl pi cung khan cu maw khati khan cu kan ta ve lo cawnpiaknak thawng chim pah kha si caah khan maw he Home crusade cu ka ti lengmang khi atu i tu si ka ti lengmang mu. A dang ah cun a vor in kan vor i ai char thiam mi nih an char i an i thimnak a thei thiam lo mi nih an i lam chi ma khan hom ah an hlonh ve mu. Le co bak ve hna se hna ca phe ka lak te ka van tan pa lengmang la kha zumhnak hi van ti u. Zumhnak hi phun hnih in hmuh khawh a si. Phun hnih in hmuh khawh a si. A phun khatnak cu mu a phun khatnak zumhnak cu zeidah a si ti si ahcun a phun khatnak zumhnak cu vui khat zumh ah Zalak khi si. Vui khat zumh ah zalak kan ti la maw? Vui khat zung zumh ah zungzal ca kan ti la maw? Zungzal ca. Cucu zeidah ci ti si ahcun khamhnak kong si. Zei kong? Khamhnak. Khamhnak kong. Khrih thawngṭha na zumhmi atu le le zumh a hau ti lo. Voi khat na rak zumhmi kha zungzal ca si cang. Zungzal ca si cang. Hell ah ka tla sual ah ei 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 kei cu tu ni cu mu ka ciam kong lo le ka thi ahcun hell bak ka tla la hi ti te pawl hna khi khamhnak tlauter si le khamhnak a tlau bal lo aw. Nan man thiam maw? Khamhnak a tlau bal lo, khamhnak a kengtu le hau. Minung maw si Pathian? Pathian. Cucaah cun fa man no kan fa an si hnu cun an tlau kho ti lo. Fa sinak kha tlau kho lo. Zei na dawi? Thisa na dawi cu. Cu maw? Thisa na dawi. Cucaah fa sinak a tlau kho lo caah vui khat na zuk, vui khat tipil in khin inn le lek a hau ti lo, piangthar le lek a hau ti lo. Zumh ṭhan le a hau maw? A hau ti lo. Vui khat zumh ah zei? Zala zungzal ca si. Ka kan hna cang seh. A pahnihnak zumhnak cu zeidah a si ti si ahcun vun ka zulh law mifa zumh. Mifa zumh. Ah, mifa zumh timi um. Mifa zumh in ka lak maw? Mifa caan fa, thla fa, zarh fa, kum fatin te zumh timi khi um. Daily faith kan ti la mu Mirang holh cu mifa zumh timi um. Cu zumhnak tu cu zeitindah maw? Mah zumhnak cu a der chel, a tlau chel, a thi chel, a nung chel. A thimi zumhnak ka van ka van i piah hna la aw. Kan hawipa pakhat cu Malay ah mizaw thlacam piak ruah ah khan Khrihfa upa kan rak ṭuan lio si aw. Kan va kal i thla kan va cam. Kha thla kan cam piak mi nu kha a rak zual tuk ve. Malay cu nan theih bantuk in zathla in kal si cu. Le a zaangfah tuk ve tikah thlacam a tui tuk. A dawt tuk ve tikah thlacam a tui tuk i a mitthli thlacam i amah thlacamnak amen kan na hrawm i kan tha nuam tuk i thanuam ngai cun kan hung lawi. Lawi lei ah zathla kan hngak i Buddha ah kan dir pah in ai rua ai rua i Asia pa tiah a van ka a van ka chawnh. Zeitin ka ti, atu nai thla kan cammi kha zeiti a chin in na zoh ah khin a ka ti caw. Zia, nangmah nih pei thla na cam piak le kha amah zong ai lawm tuk kha a dam ko la dam ko la zumhnak timi hi a ṭhawng tuk ka van ti caw. Mah lio kha a zumhnak a ṭhawng bak. Ahohmanh kan ruat kho lo. Asinain Bawipa nih a zumhnak a thim. Zei ka ti ti si ahcun a dam bal la lo. Hi zia ka thi ko la kha. Ka ruah ka ruah le thi ko la. A ka ti a ka dawt lengmang yo. A zumhnak a thi maw? A thi bak. A der hmanh si lo a thi bak. A nung a nung kho ti te lo tu ko. Ha vui khat zum i zalak zum maw a thi mi fa zu? Mipa zumh maw thi, a cung maw thi, a tang thi? Oh, a pahnihnak a thi. Cucaah cun hi cu hell luatnak a si, hi cu nifatin te ral teinak si. Na chim khawhnak ding caah Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Cucaah na zumhnak kha na ṭhawnter peng hau. Khamhnak ca maw ṭhawnter hau, kamhmi caah? Kamhmi. Eh, cawl hau sih. Cucaah zumhnak thi timi khi khakha si. Zumhnak der ti no. Na zumhnak a der tuk lio ah ni thi sual law van ah na kai ko la. Asinain vawlei ah khan co dingmi kha na co kho la lo. Ei kei cu ka dam ti bal la lo, kei cu ka sa kho ti kan family cu hi tining tiang kei cu ka tar cang lo, kei cu ca ka thiam lo le na timi kha na zumhnak a thi chel a nung chel ko maw? Nanmah ram i weather si ko mi cu. Kan zumhnak a der ahcun kan mit au hna man lo cu. Ko maw? Khuachia lai kan zumhnak hi a zual bang zong hoi cu. Khuachia kan zumhnak hi zum lo tu nih nek chung kan hau hoi cu. Mati kan kan um. Zumhnak thawn hi a biapi tuk hi. Cu zumhnak tu cu maw Kei Pathian rianṭuantu ka si natein a der caan hna um, a thi caan hna um. Voikhat hna cu mu thi a van i tim cu a ruang cu Khrihfabu pakhat nih a kan sawm i an pa ka pa nih khin a ka sawm chin, ruah a ka sawm chin tiah an inn ah ka tlung i an member ca khan thlacam piak ruah te ah a ka sawm chin. Ahodah dam lo ka ti i cancer chimh nih a zuammi ruat a si e a ka ti. Maw? Le cancer chimh nih a zuammi nu si e na kong an theih tikah khan an hram tuk a ka ti. Mah cun ka tuak cang cu mah pastor pa kha Pathian rian ṭuan tuk kan bai lo cu lo cu ani kha bantuk thlacam i damter kha a zum lo. A zum bak lo. Bible siang kan rak kai ah hin kan siamah nu hi thlacam i dam hi a zum ve lo. Nate ka pem mu kha ka kai mi si caah khan kai buaipi lo aw. Kai buaipi lo. Kha ve bantuk a zum lo mi si tikah khan pakhat a pahnihnak ah a vapa nih hin thlacam te pawl i dam hi a zum ve bak hoi lo. A zummi cu an nu pakhat lawng si. Ka tuak cu kalpa ka tuak mi cu va dam sual ha seh law capo seinak ah pia kan hman ko lai hi a bik in a vapa nih an nu a nehsawh lai mi cu zeicah ti cun a ka sawm hmanh ah khan um awk lo tuah cang ti si na dam lo ahcun ti cang ti si mah ka lung kha vai vuan cang cu ka zumhnak kha vai vuan cang cu Le ka tonmi kha a um pah len ko nakin ka zumhnak kha a tla thluahmah thiam an i tim ah khan Pathian nih hi thinlung ram te a van ka fiantermi cu mi pakhat te tal na damter bal maw ti khi si. Ṭap kai tim ko. Ka pa keimah nih mi pakhat hmanh ka damter bal lo. Ka thleng kho bal hna lo. Nangmah na si. Mah tikah cun ka thazaang a hung tlung ṭhan ciammam i Bawipa keimah tiang in mu thazaang na ka pek i na ka cawnpiakmi cung kai lawm tuk. Zia thlah ka ngah la lo ka ti. Ka dir ka dir i pastor pa kha a mit ai chih na chih lo ka hngal lo. A tui lo ngai. A vapa a tui lo ngai. An nu tu cu a dam lo caah khan a mitthi te khan Thiang Thlarau a sawm i Tui in lawmhnak a chim pah i thluachuah ka pek cu. Bawipa nih a zaangfah i thla na ka campiak ah khan ti hmuhmi hna ka nei ti. Ka taksa hi a kih thluahmah i a ka chirh thluahmah a hung dih ti. Cun holh thei lo kha ka hmang cu zeiruang dah holh thei lo kan hman ti cia cu holh thei lo cu ti si cu holh thei in thlacam piak a ṭha lo mi um nan van thiang kho maw kha fiannak ning ka van chim nak phun rel hlah mu nupa sualnak a tuah lengmang mi hna khi holh thei in thla ka cam piak bal hna lo zeiruangah Holh thei in thla ka campiak hna si cun mi nih an nehsawh lai. Keimah le Pathian nih kan theh za. Thiannak Bawipa nih kan pe ko seh. Amen. Herh tuk cu kha holh thei lo hi Pathian Bible ah um cu. Mei hi hriamnam pakhat si ve cu. Nan ni bal hna maw? Nan ni bal maw? Nan ṭah bal maw nan zate? Ṭap. Ah, tham deuh ma te. Ah, nan ni nan ṭah bal maw? Ṭap. Eh, kha cu ti sia. Cafang in maw nan ṭap, cafang maw nan ni oi? Oi. Cafang in van ni tuah u. Van ni van ni cafang in. Nan ni kho la maw? Asinain nan nih mi phen ah khin melody um cu, sullam um cu, a cia tuk ruangah maw an ni, cu maw? Zei khi dik ani chan te khi um cu, ani mi phen ah khin sullam ai thuk. Ti kan ṭah mi khi kan aw chuah ai khat peng na tein kan ṭah dan ai lo lo. Ve ruangah tah a aw ai khat ko, thi ruangah tah a aw ai khat ko, a sullam ai lo lo. Cu ve bantukin holh thei lo timi khi bla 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 kan ti ko la na khan A phen i a melody kha an thei thiam lo. Kan thian ko na Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Ka ka si cu na nih lio ah cafang na na nih bal tung lo. Nih law na khuaruah lung har la kan khuaruah lung har la. A thu san tuk e kan ti la mu. Natein nih mi pen te ah khin kha melody kha um ve bantukin kha kha holh thei lo thla ka cam piak tawn na khi khuachia mazat cu na nei eh nang cu cucu na rak fil bal eh nang cu mah cu bantuk sualnak cu na rak tuah nupa sualnak hna pe na rak tuah lengmang hi he ti pawl kha holh thei hnga ti lo cu a holh thei lawng thla kan cam piak hna. Cu cheukhat cu thluachuah bia kan chim na Bawipa nih khuaruah an hmang lai hi Bawipa nih khuaruah an cawi lai ti pawl khi chim u selaw ka kha mi an hna chawh hnga lei mah caah cun thluachuah bia lian tukmi te hna le sual ṭhawnnak ṭhalomi chiakha tukmi pi le pu chiatsatnak hna khi holh thei lo khin ka hmang tawn. Midang cu ka thei lo aw. Mah tikah holh thei lo thla ka van cam piak ah khan ka tak vialte kha a sak thluahmah khan i um awk hngal lo pi khin kum khi ka bantuk kha ka piang kha ka fil bal lo khi cu mah kha Thiang Thlarau nih a rak ṭawl lio si cu. Mah pahnih a van fil tikah cun Bawipa Bawipa nih a ka damter ti ko mah. Zeicahtiah a mit au ai dam. A sining kha khuaruahhar tuk ti ngai ti. Mah kha a vapa nih khin ai titer. Siapa kha cu a holh lo. A siapa nih a puan nih a lakpiak zawk i ti ka tlung cang. Ka tlung cang. A puan nih a lakpiak mi sullam cu zeidang si lo. Siapa zong nih cun a zumh ve lo caah khan thlacamnak ah ka dam ti le sibawipa a dam taktak maw van check tuah ti i a dam vial kha sibawipa zong nih a hmuh tikah sibawipa zong a lau tuk. Sia pastor pa zong a lau tuk. A vapa zong a lau tuk i Bawipa sunparnak khuaruah an lau cu. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Pastor pa ca zong a va ṭhat mi, a va ca pa ca zong a hei ṭhat mi. Ai no. So, kha cun hon chawh ka tong cu sizung lei i ka ka patient mah cu cu a dam le na khoi na um khi kan sizung ah mah bantuk te hi mu thlacam piak ka duh e tiah kha sibawi sibawi lei nih khan mu keimah contract kan tuah cu state dang ah ka kal cang e ka ti hna le tu thiang kan ti lo mu mah nu tu cu bawipa na zaangfah i nu upa zong ṭuan cang cu mah lio ah khan ka zumhnak kha zei a dek a dek thluahmah i a thi thi ai tim cu bawipa nih a ka tun khan zumhnak thawng dawh bawipa nih hin thil a tuah khawh cu hallelujah zumhnak hi a rak biapi a rak biapi taktak Cucaah Pathian hi minung zumh le zumh ding si lo. Pathian a si caah zumh phat ko si. Lungpi cung ti a chuahter hi ti le scientific nih zeitin ne phat khawh la? So maw? Vawlei hi ngaw hi ti a ti tuk tuk a wit ngan mi do a kong lawngpi ah Pathian hi a vakter ko cu a theih ko cu. Hi bang hna tuah si lo. Ah, maw? Mah caah cun Pathian kutcak, Pathian rianṭuannak, Thiang Thlarau thil ti khawhnak hna i hi lai thuak te hna tuaktan kan i tim tikah cun atu hi kan tang lio cu hi. Cu maw? Cawng chawmmi tete hi khi hei hngalh chawmmi tete atu cung experience te hna Thiang Thlarau pi hna hi vai ta chun ah cun thasian Ang rel cawk lo lak i mu khat te kong i a ka te set hi ai dawh cem ti he lo cu Pathian fimnak ruah cawk khawh a si lo zum phat ko sa law minung nih kan chim kan rel khawh lomi phe khi Pathian nih thil tuah khawh Bawipa min thiang thang ko seh. Amen. Thi man yan cal lo. Bak ko. Ruro man yan cal lo. Rakam ruan chuah ko. Kap mei hna sur ti hna cu a taktak si fawn, zum a har ngai fawn. Sanate zum ko usih. Pathian pei si cu mu. Mipa pakhat nih zeitin a rak ti bal? Eh eh eh. Jonah kha ngapi pawl chungah mah vialte ni le caan a rel i tha hna a cam i a luak ṭhan e ti kha ka zum lo e. Minung fa nih ngapi pawl chungah nun khawh lai si lo timi ka scientist pawl nih an rak chim bal ti si aw. Asinain Pathian mi pakhat nih cun minung nih ngapi a leh ve ti man khi Bible ah i ṭial seh ka zumh la ti ko cu kha. Zeiruangah Pathian bia cu lih ai tel lo cu. Ti cucaah tu si kan chuak le kan chuak le kan tuaknak le kan tuaknak kan le kan theihmi le kan theihmi kan le tonmi tiang lawng le kan tonmi kan tiang lawng cawngmi tiang lawng khi kan cawngmi tiang lawng Thiang khi Thlarau rianṭuannak Thiang Thlarau rianṭuannak a dih donghnak si bal lo. A dih donghnak a si bal lo. Mah a si. I hngalh bak ko seh, zum bak ko seh. Maw? Ka hung phak lio ah hin tui cu hi chim ko ding mu. Ka nau le ka zoh hna i hihi ka nau ka zoh le bang ah cun mu eh na hihi a zia ni le tha pah tung zeitin me si hnga ka van ti cu. Tlawmpal bang ah ka nau hung ra le lila hi a ra ve cu. Zeitik an uar le ka hin chikhat te van ni dawr ta tu cu. Pathian thiang thlarau rian tuan ciammam le aw. Amah ka bawi le an sual ka talo aw. Hi dai te um i amah lawng si ko la cu. Namah cio lo mu. A zeitin le Pathian a rian a van ṭuan le ti atu a voi ni nak ka van phan ni cu mu. Rel cawk lo thluachuah Pathian a pe hna cu kan khuaben ta tuah si. Amah si Pathian si cu. Minung fa nih van ciu thang i USA pa le thawngtha chim la ti a hau thuak ah dah um bal ma? Laitlang ah kan rak chim ning law a mual cang ti sela zei ruangah ka sining a theimi nih cun hi Asia pa nih Australia in a si hna hi tlong hi a unau hna sinah thawngtha chim te la ti cu dai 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 mual pi a si ti la na Pathian nih tuah khawh. Ne nan nun zong hi nan zong a si sia cu atu ah thawngtha a ngaitu man si ko law ni ni khat tikah cun na thawngtha a ngai ti caan a phan ve te lai. Hallelujah. Amen. Nifa kha mi ngan ah chuahter khotu Pathian si. Zum ko usih. Zum bak usih. A zummi hna ca cun mu vawlei ah hin dong law Bawipa sunparnak an langhter thluahmah cu. Zumnak a biapi taktak. Alpha lawng si lo Omega tiang kan phak khawhnak hnga ding caah cun zumnak derpa in kal ngah lo thawn bak a hau. Zumnak a dermi paohpaoh ramcar an thi dih. Zumhnak a dermi hna rian nan thei thiam maw? Zeitin ah nu kha meeting an tuah, idea an tho. Tuchan chim ahcun online an kawl la cu. So maw? Sana te zumhnak a ṭhawng. Der an i tim ko ah khui lai dah an fu ti siar cun. Nupi hmanh kha, oh, sorry, Naomi mu ama bal la lo ti nan ruahmi hmanh kha bat caan an ngei ti. Sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi cu ti thazaang thar kha an la i mupi bang Amen. Hallelujah. Thazaang a dermi paohpaoh Pathian nih thazaang a pe hna lo. Thazaang thar ai lami lawnglawng nih thazaang a pek hna la. A bia kan hmu. A Bible run kau ta lu ma ti cu. An hai a som ni kon som ni si. Mun ka bo mo. Som ni. Oh, som ni ye. Som ni se. 49 30. 31. Ha, dal 40 relnak 29 31. 40. Dal 40 relnak 29 31 kan hmu ma? Ah, ya. Koi le pawl hi Bible pakhat hmanh an theih thlu lo. Ah, ah, ah. Zeitin ve si hnga? Kan lam tan cu on darling van hong mu. He ma rong pe on ni ara kan te lo mang na si ku cu. Kha. Eh Hi pakhat pakhat ngai ne le a ma ma cu phone ni ke le. Phone ca lak mo ta tak. Bible te hi i ken pe mu ha lei zong ah. Are now si one two three go. A a ha ni kha ha sa e ha. A no mi man kha an tha a tel ko. Tlangval man kha an tha a ba ko. Thang deuh i sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuak lai, an thi tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a ni lai lo. Ah. A ṭhawng ngaimi mino ke khe ti. Amah amah lo kan timi zong ah batcan a nei e ti. Ye. Batcan a nei e ti. Batcan a nei e ti. Sihmanhsehlaw ti khin ai ti. Zeitindah ti? Bawipa ai bochanmi cu ti. Aa bochanmi cu thazaang thar kha zei? An la. Thazaang thar an la. Nihin ah hin chungkhar Khrihfabu pumpak thazaang a baumi kan tam ngai. A hmaan ko maw? Hmaan. Kan thazaang a ba cio maw? Ba. Kan batnak zawn ai khat la lo natein kan batnak a um cio. Fale ruah ah rian ruah ah lai lei ruah ah diu. Siangkai mi siangkai ning cio fale zong khi faniang tiang an tha batnak a um. Khrihfabu zong kan tha batnak a um. Miphun cio zong kan tha batnak a um. Pathian riantuantu zong luat hlah. Aho ko kan tha ba ko. Cucu phe awk tha lo. Nihin ah thawng ko law thaizing ah ba kho than na si. Ha cucaah thazaang va thi Pathian nih hin a puai cem ah chia lo. Kanmah nih a puai cem kan chiahmi Pathian puai cem ah chia rih lo. Cheukhat cu thazaang kan bat hin kan moral dong le kan zumhnak ti. Kan zumhnak a der thluahmah le hi pawl hi a der chel a thi chel. Ha mi pakhat kha mi pahnih cheu si mu. Nambat A, nambat B minung kan chiah lai. An thazaang a ba veve. Atu zong ah thazaang a bami kan tampi ko nain ka hi zoh law Bawipa ai bochanmi cu zeidah la? Thazaang thar. Oh, kan thabat lio ah hin mi cheu cu Bawipa kan i bochan lo. Tangka kan i bochan. Hawikom kan i bochan. Zukhmawm kan i bochan. Cathiammi kan i bochan. Thil ti khomi kan i bochan. Kan neih ciami rian hna kan i bochan i hi pawl hi thazaang thar a kan petu si lo. Cheukhat le bang cu hi cu thazaang thar si lo, zei thazaang si ti si ahcun thazaang chia si. Phundang chim ahcun thazaang hlun si. Kan tuahmi piahtana cio kan i dannak cu Bawipa ai bochanmi le thil dang ai bochanmi tiin kan i dang. Thil dang aa bochanmi. Atu ah zoh law, a tha a bami paohpaoh kha Pathian nih thazaang thar a pe hna lo. Zei ruangah an i lakmi thazaang le palh. Kan thiam ti? Si. Zei ruangah dah a caan caan ah hin lungdonghnak, ngaihchiatnak, depression ah kan ngah ti si ahcun Bawipa kan i bochan lo caah a si. Piahtana kan neih hi a puai cem ah Pathian nih a chia lo ka ti khawh. Zeidah a puai ah chia? Hi i bochan a puai ah chia. Zu ai bochanmi cu an thin rawk bak ko. An family ai rawk bak ko. Zei ruangah zu nih zan khat te man thazaang kha pe kho hna lo. Hawi ai bochanmi cu hawi an ṭhat chung tiang lawng kha si. Minung cu Pathian an tluk bal lo te. A cozah a ṭha kan ti i kan nih Australia cozah ṭha bak ve. Nan nih le amah le tawk a ṭha bak ve. Asinatein a cozah nih hin Pathian an tluk bal lo. A dih ahcun kan mualpho ve. Zeiruangah vawlei vialte nih hin Pathian ka tluk lo ti kha an langhter tawn. Tangka ai bochanmi hna cu tangka a dih ruangmang khin an dih thluahmah ve. Sihmanhsehlaw Pathian cu a thazaang a dih bal lo. Thazaang a dih bal lo lawng si lo, a pek laklawh hna cun an tlik ti an tlik tik zongah zei? Cucaah cun nihin ni nang le kei rian nan nei cio nain Pathian ah cun nazi pahra bang kan thumi hna hi Bawipa kan i bochannak a si. Kan i bochan rualrual in thazaang thar kan pe ve. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Amen. Cucaah na tawnmi thil a rat paoh ah zeidah a biapi cem Bawipa kha i bochan u timi kha na theih zungzal lai. Mah Baibal zong cu von kau law si law, sang von kau si, sang von kau si. Ka cacang ka thil lo caah khan ka von kau zong lai i sang chungah si lai. Pathian ka zum u, Bawipa kha i bochan u timi kha si. Kha Salm fung 20 le fung sarih relnak hei rel hna usih relnak hei maw? Kul thai kan tai cu donghnak kan tai cu Bible chim an i kim hna. Kan zong kan chap ve te hna. Kan cu ko hna. Kha Kan mu si cun hleihnihnak one two three go. Bawipa cu i bochan u, zumhnak ngei u, nan lung dong hlah u. Bawipa cu i bochan u. Voi nih bak a nolh Bawipa i bochan u timi. Bawipa i bochan. A caan caan le bang ahcun Bawipa harsatnak lai Bawipa kan van i bochan mi dang caah cun ni chuah hna lo ak lo cu ni tuak hman ti lo hi bu in a sa kho ko lai ti si cu ti si. Kei hna Bawipa bochan bak in kai thawh tikah midang caan hi chuak taktak khi si. Kal pah seh, kal pah seh, kum hnih, kum hnih vun kai seh law, rim te seh. Hika lai riam a ruah, tissue zong hi a tiang a lawng te si. Toilet kan kai ti kan phet mi zong khi tangka lo in bil lo in zei fale mu fa pathum kan ei kai thawk seh le a fale pathum le a dawtmi nupi zei na ka cawm lai ti ai ruah ti khi ka kong zaza a ceihtu hi midang an si lo keimah ka chung lawng khi si an zia chiat ca si lo Pathian nih a siannak a sianh ve keimah zumhfehnak ding ca kha training peknak ding ca kha an khuaruah kha har tuah kong ceihnak hna khan hman tan le bang cun mu oh ka ti keimah tu hi kai ruah kai ruah mi mo rian hna lo ko lo maw ka ti keimah le keimah pi na ki ka mo ro dong thluahmah cu ti nai ah han ei dalei ah ka ro ul kan i thawh cu kan unau pa pakhat nih chim mi cu vanlawng kai chi cuahmah khuaṭha lo kai ruah sual ti cu te ti khan na ti ti men dai ruah ti cu patling pi rian hei kal tak nupi vai kal tak vanlawng kan i ci Raw ei lo nak ah hei kal rih, ramdang ah raw hei ulh rih. Mi hihi muah ri a si ko lo mi maw kai ti. A lo taktak cu, a lo taktak cu ti. Nan i phung lengmang ko cu, Baibal nan rel lengmang ko cu. Cui bawi ka hna nazi pahnih chung na kan ṭhut i hei tuak ve ko lo mu. A lo thei cu, lem lo mi caah cun sana tein Pathian nih ti cu run ka zul u. Mifim ngaingai nan si khawh nakhnga. Mifim ngaingai nan si khawh nakhnga. Hruh hmasat a herh. Hruh hmasat a herh. Kanmah hruh kha ti lo, mi nih dah kan hruh nan cohlan a sinak a si cu. Ro ko bu bu lang te hna khi zei ne hau ti cu. Thla cam lengmang hna hi thlacam lo thla na cam thla na cam hi zei dah chuahpi lai ti cu mu. Thla rak cam hna te le hla la u si ca tu hi kan thlau cang hna. A cawp le cih le pi can mi a lang lo ee. Pi can mi a lang lo ee. Cucaah cun hruh kan co zongah Pathian caah kan fim a za ko lo maw? Atu hi vawlei ah fim a co tuk, fim ai tik tuk, fim ai ting tuk mi hna hi dawh thlarau lei ah cun hruh kan co thluahmah si. Ai lo lo. Mun kan zulh Hruh eh Fim le thiam. Fim le thiam. Ai lo lo. Ai lo lo. Bawipa ti hi. Bawipa ti hi. Fim hram thawknak a si. Fim hram thawknak a si. Cathiam hi. Cathiam hi. Thiam a si i. Thiam a si i. Fim a si lo. Fim a si lo. Bawipa ti lo ah teh. A thangpi van chim ko zei tak hu. Ngol. Ha. One, two, three, Bawipa ṭih lo te. Si. Hei tuah ve ko. Te. Cathiang cu mu thiam si. I lawm tuk ning si cun thiam ning zong i zuam ning si ko. Zeicahdah cathiam cu thiam lo a si ti si ahcun cathiam mi u an tampi tuk. Cathiam ṭung Pathian um lo ti men cu. Cathiam ngai ṭung i minung hi zong kan chuak a timi hna nung cu. Vawlei a per timi hna nung cu. Pathian um bal lo a a he vawlei chan khat te hi nuam te tlong ko si a timi hna cathiam mi lawng te si ko. Lo maw? Hebrew a thiam Hebrew thiam ruangah thlarau khat in siseh law Hebrew mi vialte khi an tam tuk la lo maw? Greek holh thiam ruangah khin thlarau in tling sin lengmang siseh law Laimi kan thiammi le amah an thiammi tawk tha tung la lo. Pathian nih a kan zaangfah i kan nih Laimi bawi kan ngai i ca kan thiam te hna cu a kum van dah ding um rih lo te. Miphun dang ta ahcun. Nizan tini te ah Pathian thaw kan chuah i pei. Atu ti ramkip ah bro zat te kan si ko na te phun dang ruah lo maw? Ha mah miphun miphun dang ta cu bro zat taktak dawh kan si cu. Phek vialte in Pathian nih ram ko na sim no kan kut ni Bawipa zaangfahnak pe si cu. Kan fim ruangah si maw? Si lo. Ah ya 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 ya. Aho man nih ka fim ruangah te mang ding kan um la lo. Maw? Fim cu a ṭha tuk sana te sorry ca a thiammi cu a ṭha ca thiam cu a ṭha tuk kei zong thiam ka duh tuk ve. Lai lei zong ah kha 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 nan theih dih ko kha. Ca cawn lo cu kan ti ti tang khat tal kan kai cio dih maw? Tang hnih tal kan kai cio dih. Asinain Cathiam ngai i nu le pa zei a rel lomi kan tampi chin lengmang hi. Cathiam ngai i miphun thleidannak a kan Voi khat le bang cu ti cathiam tuk nak nak kha man tuan cang cu. Hi ka ti ah hin hi suaiselnak ka chim ti a si lo mu. Le ha tuah ding ka voi kha ka va zul. Ka voi zul holh te khi ka hei leh piak. Ka hei leh piak ka dak tha pa sinah cun ka hei dir i Dak tha pa cu zu ko he kuak ko he a pong ah ka dir kho lo. Cun zumtu zong a si lo. A pum ai kap dan le ai sui dan kha ka lung rawk kho tuk ai thli dan kha. Ca te thiam maw? A thiam na te mi fano a fim lo cu kha. Bawipa ṭih cu Fim ram thawknak a si. Bawipa ṭih le ṭih lo Cu ruangah cun dawtmi lung lung thiamnak na nei lo zongah na tha chia hlah. Bawipa na ṭih ahcun thiamnak a ṭha deuhmi mifim na si. Amen. Hallelujah. Amen. Mi tha cem. Cu ruangah kan ti u. Cu ruangah Cathiam lo zong cathiam lo zong fim khawh a si. fim khawh a si. Zeicahtiah Zeicahtiah Bawipa a ṭihmi paoh cu Bawipa a ṭihmi paoh cu mifim an si. mifim an si. Tha chia hrim hlah. A si khua ah cu ca zong thiam, a fim zong fim. A ṭha cem ko lo maw? Ah, mah ti kha ṭha zong kan i pek hna la. Atu thiamsang pawl Pathian Mu khi thiamsang hi ngei thiamsannak te hi ngei i tamo Bawipa a ṭih lo dawr kan hrawh cu. Ne ruangah lungmong pawl zei a hngal lomi pawl kha kan deh kan he suahmah hna le an lung vialte kan lak dih le Pathian lung a fak cang ko. Cucaah cun pei Paul nih khan hnawh a rel ve ti cu. Paul i ca thiam maw? Hong tam ah chiat cu. Kan i cun hong tado kan khawm than cu. Lo maw? Ai herh lo ka ti lo maw? Pathian fimnak he ta ahcun Solomon man kha a fim na deuh le dawh khuaruahhar tak an thuh thluahmah cu mu. He cucaah fim na thiam ai lo maw? Ai lo lo. Ai lo lo. Bawipa na ṭih ko ahcun Pathian nih mifim an ti ko ca mi nih cathiam lo le nih an ti lo na thangchia hlah. Pathian thinlung ah mi zei kan si tu kha biapi. Lo maw? Thla na cam ko na fim ko la. Zeicah ti cu fimnak a baumi nan um ahcun van ti u. Fimnak a baumi nan um ahcun ka sinah thla cam u. Ka sinah thla cam u. Ahohmanh. Ahohmanh duhdan ngei loin duhdan ngei lomi kan pek ko hna lai. Kan pek ko hna lai. Ahohmanh timi ah hin nu nan i tel maw? Tel. Ngakchia na tel maw? Tel. Pa na tel maw? Tel. Cucaah cun a fimmi nih dawh pastor cu an ṭuan ding si cu. Nan theithiam maw? Cucaah cun thlarau a fimmi cu ngakchia an si zongah pastor ṭuan ko hna seh, nu an si zongah ṭuan ko hna seh, pa an si zongah ṭuan ko hna seh, a hrutmi nih ṭuan rel seh law. A thiammi ṭuan phung maw si a fimmi? A fimmi. A fimmi ṭuan phung si. Thiam ran, thiam rian kha ai dang. Fim rian zong ai dang ve. Cuti sia Pathian rian hi thiam rian na si, fim rian. Fim. Fim rian si. A si khawh ahcun thiamnak zong kha a ṭha ve ko he, sanate pakhatnak si lo. Pakhatnak si lo. Bawlung chuih hi ka thiam lo ti ning law, cawng thluahmah le ka thiam te la cu. Nu pawl zong atu hi ka volleyball khi cawng ve u law, thlani hrawng hna atu pa pawl bantuk hin van cawng ve tuah. Na thiam ve ko la cu, cu la cu maw? Zei ruangah Thiamnak cu cawn in ngahmi si. Salate fimnak cu thlacam lawnglawng ah. Hallelujah. Thlacam u ti cu thlacam lo ahcun ti u. Thlacam lo ahcun Thlarau lei fim khawh si lo. Thlarau lei fim khawh si lo. Oh, mah ruangah cu chungkhar ah in zoh law thlacam deuh mi paoh thlarau fim deuh la. Biapa a chim dan zeitin dah? Oh, atu kan boruang zeitin dah? Oh, atu kan tuan kan lo lo hi. Aw thil ah thil ka kan pek lo ruangah a si. Aw atu kan zawtmi hna hi Pathian mi fa kan tonmi paoh sullam a nei dih ti hna hi ṭha te a mi a varmi paoh khi kan thiam an si lem lo. Tha cammi kan si. Hallelujah. Rawl a ulmi hna hi an si. Pathian mi tlaihchan a thiammi hna khi hi pawl deuh an si. Hi ca cun Pathian rian te ka tlak lo bu te khi Pathian ka liang a ka chim ve ca ka thei ve cu. Fimnak maw kan duh deuh thiamnak pakhat lawng thim siseh law. Fimnak. Fimnak hmate. Fimnak hmate. Cucaah Laiholh in kan i palh ngai cu. Zei ruang dah kan i palh ngai ka ti sia cu cathiam paohpaoh mi fim kan timi khi. Hmailei ah cun ti usih. Hmailei ah cun. Thiam pawl kan ti cang hna la. Mah kha Bawipa ti in pawl kan mifim na ma ti cang hna la aw. Ka ti cang hna si tiah ha kan i tuah ta u. Oh, mifim na ci kan i ti ta u. Ta ka song lo ta ka thiam lo. Kun ni na ta sia sim ha. Sia sim. A tawlung zong a fimter khotu Pathian si. A thianmi zong kha a fimter khotu Pathian si. Ate a thianmi hna nih uah tuk ahcun a hrutter khotu zong si. Lo maw? Zeicah ti si ahcun thiammi hrut an tam ve ko cu. Thiammi hrut timi cu na ziang maw? Thiam ngai tung i Pathian a ti lomi. Kannih hi Pathian a ṭih lo ti kan ruahmi cu a ding a eimi khi cu maw? Ne man cu Pathian hi zoh cu hi maw zoh cu maw? Na hi ma na neimi chunglei tein cun ti amah na keimah timi khi ngeih le chia zong si rian lei kong mi le sam lei zong siseh catang lei zong siseh ti Pathian hman le hman lo kong zong siseh mi nih uar le uar lo kong la le la lo kong keimah timi te khi minung hi kan nei thil tawn cu. Mah khi hruhmi hruhmi vialte si cu hruh vialte si cu. Ah, cucaah kannih te harnak kan ton tawn tikah zeidah kan i bochan la? Bawipa i bochan ko sih. Bawipa i bochan ruah hin tangka hau seh law kan mawh lo a tang ah kan ṭum hnga tangka kan nei lo te koi kal kan ti hnga cu. Bawipa i bochannak ding caah hin fim thiamnak hi hau seh law ca thiam lomi kan van chia tuk hnga e. Bawipa i bochannak ding caah mui hi hau seh law va ceu phak te cu ka thi la. Thi ko tuah i. Pathian hi a ṭha tuk e. Bawipa i bochannak ding caah Pathian a zohmi cu thinlung lawng a zoh e. Hallelujah! Amen. Na thinlung te hi duh ko seh. Amen. Nai kalpi peng na thinlung te kha inn chung zong nai nai bochan kho. Motor chung zong nai bochan kho. A sunglawi tuk e. Nang caah Pathian bochan ding cu nai kap lo ti khi hi siseh cu. Hi thachia ngai ngai ding kan si ko hnga. Ah Bawipa bochan hi songa man tiang nai bochan zakhat man te cu na sa kho lo ti zong um lo cu. Na tu le unlimited bak na thei khawh cu. So mo ni zan nai bochan ca tu ca ma he si se ti na he si se lo. A se kan i cu ta sia kan i ting na lo. Mo lai ap he kan tua puan man na lak kan di cang ma mu. Bawipa i bochannak ding ca hin hmun nih a neih lo. Caan nih a neih lo. A minung nih a neih lo. A bik in nangmah le keimah ko ko ca ṭha tuk ee. Kan Pathian min thiang thang ko seh. Zumh lawng a za lo bochan si usih. Amen. Bochan si usih mu. Mi nih amang kan bochan kan fale kan bochan lai khi na hmu lo maw? Zeizong vialte a tuah khotu, zeizong vialte a cawk khotu le zeizong vialte a tei khotu ding tu ding kan hmuh cu. A mak kho tuk cu. Kan sining kan thei ko na te kan fale kan sining an thei thlu lo nain kha bochan te kha kan lunghui tuk ma thei aw. David nih Pathian ai bochan a chai te he a va kal lio ah khan A pa Pathian nih zeitluk ai lungmi hnga aw timi ka tuak tawn. Cucaah cun zumhnak he bochannak he hin then awk a ṭha lo. Tem chih pem kal lengmang usih law kan i bochanmi Pathian nih hin bochan awk ai tlak zia hi a kan theihter lengmang ko lai. Hallelujah. A mak tuk, a mak tuk. Chawn nih hin teti khannak cu hmang la lo na te tekin ka van phauh piak ta la. Zeicah cu kai lung tuk um kong se mu. An chungkhar ah khin zeidik te midang bawh khi Pathian nih khin le liang ah rian khin mi an rak nei ve i midang tete kha zawn an ruah hna an bawm hna le tikah cun Anmah zawn te hmanh an ruah lo khin midang te khi bawmchan te khi kan rak hlam cu. Mah cun zeidah cang ti si ahcun an nupa khin aw zeitin hme si ne hnga timi khua an tuak lio pi ah khin Pathian an i bochan i an zumhnak te he mi an ṭhenmi kha Pathian zeitindah a tuah ti si ahcun ek lo pi ah mipa pakhat Khrihfa pa kha ra i hi an farm ah hin a va i zeitindah ti kha nan thingkung hi kan caw kho hna maw ka va zuar lai i ṭawul ze bak in kan ṭhenh ve hna la a van ti hna cu a um bal si maw a um bal lo mah cucu Pathian bochannak an neihmi kha Pathian na rak theih ciammam i atu lawng cu ka hal cu cu bantuk thing cu um ti maw ka ti kan i pa zong mah bantuk thing cu na nei maw tu kha ka ti pah len cu mah pa kha mi sawsawh si ve hoi lo Khrihfa rak si kaw a rak dawt tuk i a hei ti ve mi cu cawva na caw khi tonlennak ah khin nangmah hna nih na ka thiam piak lebang ah cu kai lawm lai ti mah kha okay an ti dih cu Bawipa ai bochanmi hna cu Zion tlang bantuk an si. Hnin khawh an si lo. Hallelujah. Hnin khawh an si lo. Khakha aho paoh kan duh ko lai na tein kan period a phah lo ahcun ti luang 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 kan ti a luang hlei lo. Maw? E luang hlah kan ti zong ah khan a luang ve te la. Hallelujah. Bawipa ai bochanmi hna caah Pathian nih hin surprise tuah piak lengmang hna. Natein mu Bawipa bochan nan duh maw? Thang deuh in. Duh. Ah, Bawipa bochan nan duh a si si ahcun harnak na tong ta ve hau. Cuti sia harnak ton kan nuam maw? Ah, tiah ka ti. Pathian nih bochan he a kan duh maw? Amah bochan he a kan duh piak maw? Duh. Duh tuk. Cuti sia kan si pi ah Pathian bochan kan thiam maw? Thiam lo. Thiam lo. Cucaah van ti u. Cucaah. Ka tan ka tonmi harsatnak hi. Ka tonmi harsatnak hi. A va ṭha ve. A va ṭha ve. Zeicahtiah. Zeicahtiah. Bawipa bochannak ding lam a si. Bawipa bochannak. Hallelujah. Na tonmi kha kan lawmhpi tuk. Na harnak kan lawmhpi tuk. Zeiruangah na ton ruangah pei Pathian nai bochan i atu ah Pathian thluachuah nang pek cuahmah hi. Na tonmi harnak kha midang nih ton an huam ṭung lo. Asinain na ton ruang i Pathian nai bochan i Pathian nai bochan nai bochan caah a luangmi thluachuahnak tu kha cu mi vialte nih kan duh cio si ko maw? Cu pei si cu. Atu hi ka honnak hi ka nau le zong hi harnak an tonmi an kan chim ah hin ti ka ṭahpi hna lo kei cu ka lawmhpi hna. Hi ruangah harnak ka ton ah hin ka rak ṭap lengmang cu ka rak ṭap lengmang ka mitthli a caw. Kha zo hmanh u. Ka topic ah kan ti lo ti khan kal ko seh. Mary cu Jesuh a van thi i thlan a van lut bak khan a li leng ciammam i a thlan a va tap kha. A thlan a va tap lio ah khan vanmi nih an rak hnawh i an rak hnemh an hmu maw? Mary nih a hmu maw? Ha? Hmu lo. Jesuh nih a chuahnak a thei colh maw? Zei ruangah a mitthli nih a pheh. A mitthli nih a pheh. Caan tampi cu ti kan ṭah tuknak nih hin Pathian hnemhnak lengluangpi khi kan thei kho lo. Cucaah cun Pathian nih zeitindah a kan ti ti siang kan zul law zum lotu hna Zum lotu hna ruahchannak a ngei lomi hna ruahchannak a ngei lomi hna an ngaih a chiat bantukin an ngaih a chiat bantukin nan ngaihchia hlah u. Nan ngaihchia hlah u. Mah cu pei anih zum lomi hna dang bantuk ah an ngaih a chia ciammam i a mitthli nih a van phen. Khuachia ahcun ti Bawipa bochan lo in kan ṭha tuk kan lungre thei cuahmah i ruah le ruah lo ding kan ruah tuk ah khin Pathian nih kan umpi ko kan dawt ko na pawng ah kum ko Emmanuel Pathian ka si ko kan dawt ti hngal taktak lo cu aw na ṭapmi na ngam ko la a kan ti cuahmah ko zong khin a kan chawnh ko zong khin Mary bantukin kan hmu kho ti lo kan mitthli nih Mah cun Jesuh nih a si cu ṭah cu ṭah ko rih seh ti lo. Ṭah ko rih seh ti lo. Kan rak a timh lo. Nang le kei cu kan ṭah cuahmah bui Pathian ke hram tiah Bawipa ti kan mah bo kan vai bochan mi Pathian a kan theih piak. Hallelujah. Bawipa kan bochan taktak Pathian nih kal tak a siang bal hna lo. Eh, cuti chiah cun midang pi ah ka ruah hi te tiah ti. Mary a van ti khan cun a aw te khin a tlaih colh. Rabbi ti colh ko, siang ti colh ko. Ca cun nihin ah hin na ṭah cuahmah lio na si sual maw? Kei a salpa hmang in na sinah ka um ko an ti cuahmah mi hi na mitthli mang mi cang seh. Hallelujah! Mah tikah cun Mary kha rak ai tim ti lo. Pathian aw na theih ahcun na mitthli ul ve cang seh mu. Amen. Rak ti lo. Hannah Pathian aw a theih in a fa kong a rak ti lo. Bawipa nih a caan tu cu amah nawl si. Lawi cang a ka ti ti nuam te lo. A topic a thlen diam cang. Thla ka pe ka pe ti lengmang thla ka cam ti lo. A aw a theih cang caah khan thlacam dang an thlen. Nang zong Bawipa aw na theih i na dam cang an ti na luat cang an ti kan pek te lai an ti si ahcun va hal lengmang ti hlah. A dam tu vai thlen diam cang. Hallelujah. Na thlacam zong thlen diam cang a pek te cang. A hau tuk. Mah khakha kan hnangamnak tetti kan langhtermi si. Cheukhat cu lungawṭawm kan um i a kan pe te hnga maw mah lio kha cu ka rak zum kan ti kan zumhnak kha kan tumter thluahmah cu Pa Pathian palh si ti lo kanmah palh si mu. Kanmah palh si. Le Mary cu a ṭap. Mi vialte kha van ngam ciammam. Alo tuk tu he va ti ma kan pa sin ka kal lo le. Ka fa kha pin lei ah ka tong hna si. Atu nangmah bantukin a ka hmu i a ka ton rih lomi hna caah khin tette ah tli a ti. Nihin ah nangmah le keimah bantukin ngam a thei lomi hna mitthli nih a phenhmi hna tampi hna ca tiang ke atu hi thawng ṭha cuahmah mi kan si. Hi program a dih ah kan rian a ummi cu zei? Midang zong kha thawngṭha hi kan ruahnak a si. Pathian tu in bochan ko usih. Na tawnmi harnak hi a har ko la. Sinatein thazaang thar a kan petu Pathian tu in bochan sih, vawlei i bochan hna, thil dang i bochan hna usih aw. Ti tu in thazaang a petu ah Pathian kan hmang ve cang ko seh. Kha nu kha cun thlan ah a kap timi a um ti lo. Eli hmai ah Hannah zong ṭap ai tim ti lo. Cucaah nihin na ṭahnak vialte hi na ṭah ce cu a la lo. Zeitikah Bawipa nai bochan i aw na theih tikah. Hallelujah! Cucu pei zeitindah ti? Hey Joshua ti cu. Joshua ngan pakhat a hme pariat pakua na zoh a si ahcun Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Na um na kalnak khi na sinah ka um ko ee ti cu Pathian. Zeiruangah Joshua kha thinphan a nei te lai, a ral a chia te lai, lungdongh a hmang ve te lai. Daily faith a zumhnak hi a der caan a um lai i cucaah cun keimah nge nih keimah bochan dah thiam na hnga ding caah keimah kaan seh pau in a sinah thazaang ka pe a ti. Joseph cu kha thazaang pi a van kal thluahmah te ka cun zeitiang dah kal a za ti lo. Hey, kan nih cu maw kan kut kan thawh lomi kan khen man a si lomi oh, thei thaw thaw ei thaw thaw kan ei dih cang hi atu hi nanmah ve cio zong cucu nan si. Sihmanhsehlaw kan pi le kan pu le an rak biakmi Pathian dah maw nan biak la? Kei cu mu Bawi kei cu kei le ka chungkhar cu Bawipa lawng lawng kan riah la kan biak la tiah tlang tiang a au ngamnak kha Bawipa bochan in a au mi si. Hallelujah. Bawipa ai bochan mi hna cu kawl hi an ṭih lo. Mei an ṭih lo. Thawng an ṭih lo. Khua an ṭih lo. Mei rannak tung an ṭih lo. Chiti riau an ṭih lo. Bochanmi kha kan i hngalh a hau. Tangka nai bochan na tangka dih ruang mang lai i na thlacam kha a dih ve thluahmah la. Na va kha tling lo caah a der caan ah na der ve la. Nan nu kha a tling ve lo caah a der caan a der thluahmah ve la. Sihmanhsehlaw kan pa a der bal lo. Hallelujah. Ai bochan peng usih. Thazaang thar i lak peng usih. Battery kha i chat peng usih. Battery chat timi khi pahnihnak maw kan i chatmi si caw. Pakhatnak cu chat hau ti ne maw? Hau lo. Ti cu hau ti lo. Hi ruah cun nai pum peng hau, hi ruah cu thla na cam peng hau. Hi ni fate te kan zum a ṭhawn nak hnga ding caah cun zumtu Pathian a duh bak mi khan neih deuh nai kawm peng hau cu. Vawlei a duh tuk mi hna nai kawm ca na pil ve ko la te. Na te ne pawng zeidah si? Na te ne pawng na te a ci ya an ti cu. Na siu thiam he na tlaih thiam he nai kawm peng ahcun na tlaih na va thiam ve te la. Pathian a ṭihmi hna nai kawm peng ahcun Pathian a ṭih ve la tinak si cu. David ka zawn a ta Pathian nih a seng chih i a ṭhit chih hna si. Asinain Jonathan hi a pa Saul tu kha a va kawm cu. Nang le kei zong hi Pathian bochan le Pathian he kar hlang ti peng ding a kan ṭhit chih lawng si loin Pathian mi hna Paul le Timote an i seh chih. Sadrak, Abednego, Mesak an i seng chih. An i ṭhit chih. Elizabeth le Mary an i ṭhit chih. Ka bantuk in midang kha kan phelh hna tinak si lo. Midang kha zei kan rel hna lo tinak si lo. Kan thlarau thazaang an er sual nak hnga lo. Pathian mi hi kan er fawt thazaang kan i pek peng thla zong kan cam ti peng hau cu. Mah vialte cu hika ram ah hin thla nan cam ti ma cucun program te hna nan neih ahcun Khrihfa bupi lunglung hmursuan hlah u. Sianginn ṭhan hna tawl hlah u. Cheukhat Khrihfa i thlacam group an um tawn le mu thazaang ka pek tawn hna cucu chim chim ah a ṭha. Khua thla nan cam zongah, peng thla nan cam zongah, ti chungkhar unau thla nan cam zongah Khrihfa bupi nih Program pakhat kha a neih sual a si ahcun chiatmi si zongah ṭhatmi si zongah crusade si zongah nanmah i private nan tuahmi kha hrial bak u. Zeiruangah? Zeiruangah? Khrihfabu cu Pathian bu a si. Kan family si. Usa kan pek bak ding a si. Kan thian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Ati nan va si lo lawng hmailei tikah nan lungfim seh ti ka duh piak mu. Ha nifatin te kan zumhnak a ṭhawnnak hnga ding caah zumtu le zumtu i hawikom a biapi tuk. Teti i khan a biapi tuk. Thlacam ka bawm ti a biapi maw? A biapi tuk. I zual a biapi tuk. Tuzan lei bantuk hin ei kan na hrawm hna la. Kan ngaihchiatnak kan hrawm ve hna la. Kan lawmnak kan hrawm hna la. Kan nih cu ti usih. Kan nih cu Ai suaitu ding kan si lo. Ai suaitu ding kan si lo. Ai thangchiattu ding kan si lo. Ai thangchiattu ding kan si lo. Kutsi in Kutsi in Khrih ram caah Khrih ram caah Khrih lei ah Khrih lei ah a kan ti duh ding kan si. A kan ti duh ding. Ai bawmtu ding kan si. Thla ai campiaktu ding kan si. Zeicahtiah Khrih ah pumkhat kan si. Khrih ah pumkhat kan si. U le nau khat kan si hna. U le nau. Pa pakhat fa kan si hna. Hallelujah. Amen. cu kan si. Cucaah kan bawm peng la. Ti phun khi kan um hna la lo mu. Atu zumtu pakhat le pakhat kan i soisel mi khi a Satan hi te te la a kan hman. Lengtecel la a kan hman. Mi nih a kan soisel hna ai nih kam ding kan si kam mah le kan mah mai soisel si zeitluk dah Bawipa ngaihchia hnga so maw? Unau rual rual la te khua sa te Aaron lu chun ka chit tiang a luang mi aw le chiti ai lo e cu ma chungkhar ca lawng si lo cu Khrih ah chungkhar unau lawng chim duhmi si chih cu. Cucaah Bawipa ai bochan mi cu an thazaang a der bal lo e. An thazaang a der bal lo e. Kha atu ah na thazaang a der si si ahcun a pakhat nak bik ah Pathian nih keimah ka bochan seh an ti caah maw si maw asiloah na vai bochan mi dah na vai palh sual asiloah nangmah nih dah Pathian nai bochan ve lo mi a si. Nai bochan ko nain dah Pathian nih thazaang an pek lio na theihthiam lo mi a si. Ka van hnawh ṭhan lai. Atu harnak kan ton cio tikah hin na thazaang a ṭhawn rih lo a si si ahcun va na check ṭhan law thazaang thar nai lak lo ca maw si? A pakhatnak. Thazaang chia nai lak sual cia maw si? A pahnihnak. A pathumnak ah thazaang thar nai lak ko na tein dah Pathian nih an pek rih lo mi a si. A sen cu lawng si loin an pek cuahmah ko buin dah na zum kho lo. Na bochan kho lo. Pathian nih amah ka ti nak cu mu. Mi nih amah bochan kan thiam nakhnga ding caah kan nih zumtu tam deuh cu mu. Thomas kan lo ka ti. Thomas cu zeidah zeidah si kha kut hma hmuh lawngah Ka zum la tu. A zum cu ko maw? Kut hma hmuh lawngah a zum. So hmanh law kut hma nakin a ngan deuhmi ah ka ruahmi cu Bawipa kut a ngan zia hi Australia le USA tiang a kan phakter mi Bawipa kut si ko lo maw? Hi bu hmanh hi Pathian bochan lunghrinh phun le hi hi tiang man a ka phatter ko ka sa ko ti i hi rian pakhat ruang te hna kan lungre thei ahcun Bawipa hi lo lo e. Bawipa kut si USA kan phan mi hi a ke ma mu lawng ah zum ai tim cu nihin ah na ke in nai citmi motor te hna na lamhmi tuang te hna na ih na zaunak te hna na kut na tawngmi te na tuak dih hmanh a hau kut a hau kut ne Pathian kut ne lu te a si ko lu ai maw Pathian i kan zum lo kan ti ko rih lo caan ah cun ti minung hi cu tluk pi zumh cu kan vai tak la lo nain tangka pahra cu ka nei ko kan va ti ko zawn na nei bal la lo hun kan ti pen hna seh law a fak tuk la aw kei vai cio thang tangka pahra ka nei ka ti hna a kan zumh lo ka cu minung ka si caah an mawh lo cun ka sining thil zong an theih caah an mawh lo cun atu lio i lakha ei lomi ka si caah khan an mawh lo ti khawh si asinain Pathian cu zeizong vialte sertu a si a neitu zong si na nun kan nunnak a neitu zong amah si cu tluk tluk i a sining a mi ni ka pi a kan piah inn pi a kan piah hmuhmi theihmi thil pi a kan piah kan cawl khawhmi ma Bawipa oh Bawipa kut lawng te a si a kan piah ko bu hi zia mi kan tuaktan lengmang ha ka ti cu mu Sana te a herh lo pi kan mu. Pakhat hna Pathian kan zum ve an ti i a hlan lio oh Peter hna ti cu a kal an ti i Korea an ti ma kha tiva thla na cam na caan an van ten caan ruak man char kho lo ti kho kha bantuk zung cu kan te hna lo so mo a ka zum ko kai bochan ko i pen ko ta ding ne chok ve la ka bantuk ka cu rok ko si so mo so mo Ka fa Bawipa nih a sersiam te ko la. Bawipa nih a ka on lo caan si he ti khan thu. Khi pawl khi caah Bawipa sin a rami hnangamnak salo khuachia nih a thin a hamh hna ti a si. Cheukhat an ti cu Bawipa nih pumh a ka on lo. Pathian nih pumh on lo a um bal lo khoika mai kan na lo Satan si ko ma kha mo Satan nih on lo bia si ko. Eh ani cu kut tlaih zeitin nih ka um ne. Hei ti pawl khi an ve ko cu. Ah, an thlarau khi zeidang thlarau si ma lo. Hi thlarau hi kum thum um cu. Van ka zulu thiang thlarau a um i Thiang thlarau a um i thur thlarau a um ve. Thur thlarau a um ve. A pathumnak ah cun A pathumnak ah cun kan i chuahpimi kan i chuahpimi mihring thlarau a um ve. Mihring thlarau a um ve. Caan ah cun mihring thlarau khi thlarau thiang thlarau ah kan ruah. A caan ah cun thur thlarau khi thlarau si ve caah khin thiang thlarau ah kan ruah. Thiang thlarau cu ai dang. Maw? Mihring thlarau hi chia le ṭha thleidannak nei ve cu. Thil sual an tuah an pom ve thul lo cu, bu pu lawng khi. Uico hmanh daw sapiah a thil ah cu ai mu ve thul lo cu. Khi pawl khi thiang thlarau nih a ka cak hei ti ahcun no way. Maw? Ha. Cucaah Pathian i bochan ko usih. Bawipa i bochan ko usih. Atu Bawipa bochannak lei ah khin kan herh cah si la mu. Kan herh cah si la. Kan herh cah si la. Le Pathian bochan a thiam lomi hna voikhat cu Jesuh nih zeiti vara va kal chung va kal chung law tiah khan bia a tiam hna. Jesuh bak nih a tiam hna mi si mu a fialmi hna si. Mah tikah an kal tlawmpal ah khan zei an tong kha tilet nih khan a den hna. A den hna tikah kan nih lai mi si law Jesuh lei kap ah kan hoih lai i ee Jesuh ra hnga maw Jesuh nih kan sinah a ra hnga maw tiah khin kan cuanh len hna. Te kan cuanh len hna. Sinatein Jesuh kha lam hlei lo. Tilet kha a ko cuahmah ko. Annih tilet thawh dan kha Jonah tilet tho dan he ai lo lo. Tilet phun nih um cu. Jonah tilet cu ti usih. Jonah tilet cu chim ngaih lo ruang. Chim ngaih lo ruang. Pathian dantatnak. Pathian dantatnak. Sihmanhsehlaw. Sihmanhsehlaw. Zultu hna sin i. Zultu hna sin i. Tilet cu. Tilet cu. Pathian bochan thiamnak. Pathian bochan thiamnak. An neih nakhnga. An neih nakhnga. A thomi tilet. A thomi tilet. An sual caah si ti lo. An sual caah si ti lo. Mah ruangah na din na fel ko bu zong khi harnak na tong ve ko lai. Pathian nih an fial ve ko bu ah na tong ve ko lai. Zei ruangah harnak kan ton lo cu Pathian bochan kan thiam lo. Pathian nih le bochan pe kha duh fawn. Cu ti si ahcun Pathian bochan pe mi si kan duh si ahcun harnak hi kan ton pah ve hau. Van kan zulu harnak hi harnak hi kan ton pah hrimhrim a hau. Kan ton pah hrimhrim a hau. Hallelujah. Amen. Cucaah na harnak kan lawmpi tuk. Kan lawmpi tuk. Bawipa bochan na thiam chinchin nak hnga ding caah si. Amen. Ruah Si. Kei daycare rak kal ve cu rak kai ve cu. Daycare timi cu aged care ngakchia cawn a ve lo khi mu. Daycare nak hi a rak ṭha ngaimi cu Bible zeiti lah Bible hi ti ka van rel kua peknak ca le Pathian rian ka ṭuan mu thiannak a ka bawm ngai te. Kan rak cawn lio ah zeitin ti si ahcun nan fale hi inn leng ah chuak i tim hna sehlaw zeitindah nan ti la ti si. Inn leng a chuahnak hleinak khi dawt sarih hrawng hna khi hei sang sehlaw tlak ai tim ah khin zeitindah nan ti la ti si. Le kan cawn ah khin Laimi kan tam lai cu an i thawh le ka hlo la timi he hei tiah ka au la timi he ka zuar la ka cawi la tha te ka thut lai ka cawn piak la timi he khan kan i caw bia khala ka khan kai tel le le ma kha kan sia nih a kan cawnpiak mi rak si lo. Nan chimmi vialte fale baw sa ko na te a dawh zia nan thiam lo kan ti tawn. E kha cu ti sia cu zei ne si hnga ti khin ka li kho ngai tu tiang ka philh kho lo. Nan kan cawnpiak a kan timi cu nan fale khi hlei tiang nan kal ta awk la ti. Nan kal tar bak lai i nan van kal tar ma thi te khin an hnu khi hro lo tein dai tein nan zulh lai ti. Nan zulh lai i a angki ki bak khin nan tlaih lai, fek thum nan tlaih lai ti. Mah khin nan tlak tar bak ve lai i tlak thai lo khin nan tlaih lai ti. Nan van thei cian maw? Zei ruang ti si ahcun tlak hi zeidah a lawh ti zong a hngalh lai i ka nu nih a ka bawm i ka va nih a ka bawm ti zong kha lawh an thiam hna lai i mah khan a lungthin dan kha a pical la ti. Hey, Hei nan ti ahcun lau pi na ta la ti. Ma khin huat lung ah ai la la ti. Nan zia kha ai cong mi lo han mi mi hro kha thiam mi hoi la ti. Ti kan te thiam maw? Ma ka kha nu le pa bochan zia a thiamnak hnga ding ca lawng khan a kan cawnpiak chih cu. Le Pathian zong hi caan caan ahcun ti mualpho ding de khi kan sian. Asinain mualpho thai kan siang lo. Hallelujah. Ka lai nan tuk khi he van ti khi kan siang. Wow van ti than ding khi ma kan tuah piak zungzal. Bawipa min chiang thang si ko seh. Kan ton ve lo ahcun kan lungfim la lo. So maw? Laimi hi kan sifah i ke cu kai lawm lai. A caan caan ahcun mu Kawlram kan rak har i cozah a ṭhat lonak hi kap nih tuak thiam a hau cu. Kap khat lei lawng kan lung a fak ahcun mu kan palh sual lai. Zeicah ti si ahcun kan Kawlram ṭha seh law ti tluk lawmmam hi Pathian nih ramdang ah kan kuat la lo. Joseph cu a unau hna maw Pathian ramdang a kuat i a thlarau a fim caah a unau a phuan hna lo kho. Kannih cu kan kalnak khi maw Kawlram kan va kuat cu. Ah. Joseph cu kan vai tahchun cu. Mah ca cun pei kei ka ti lengmang cu David kan i tahchun le Goliath ah kan i chuah i ka ti. Tahchunhnak ṭha ṭha i kan vai tahchun men ko nain tahchunhnak ṭha mi thluachuah kan pe lo. David kan i tahchun a si si ahcun David nih Bawipa ai bochan i tuukhalnak te ah zumh awk tlak te a ummi nuncan ziaza le a lungput tu kha dawh vai tahchunh hmasat ding si cu a theipar kan vai tahchunh cu a kum kan nei tuk lo. Ko maw? Si. Joseph bantuk khin ramdang ah Pathian nih a kan kuat ve mi kan si kan miphun caah kan ti ciammam le unau vialte kan i huat ti tu hi ram khal lei rian a tuan mi zong an i huat i hi ram thumnak zong bu khat le bu khat zei te kan lo bia hi zo si nan i tuah si lo bu nan tam ngai le kan sik chiam i bak hna lo. Zeiruang ti si ahcun nu le va hmanh ai rem lomi kan tam mi lakah cun maw tua a tam peng a tamnak hika lung lungput ai khat lonak Khrihfabu le bang khin cun a si kho lo. Cucaah cun Joseph kan i tahchunh le bek si ahcun a ram thumnak kan phaknak tiang i tahchunh ti si lo i Pathian ai bochan i a huatu hna cung i a lungput le a zia le a biachim a vorh le a nuncan ziaza kha dawh kan i tahchunh hmasat a hau si. Kannih cu a chawk rumro kan i chawk le sa maw? Zeidah ka lawhter ti si ahcun UN lut ding paoh ahcun naupui zong kan ngamh dih, zawh zong kan ngamh dih, run tlin lo zong kan i chuah dih. Khat pa le bang cu UN luh ruah bak ah khan zeidah tuah ti si ahcun Thauhna nih ka vak la ti. Vak i zeiti UN lut dah a foi cem ti kha hal thluahmah hna i hawi pakhat nih cun vei thong ka tlaknak ah kan mei hi a foi cem tiah khan va ti rua. Anih thongtlak kha duh tuk. Thongtlak kha duh tuk i khakha Times Square pawng ah khan zu ai din ai din palik nih ka tlai seh tiah khan lampi ah ka Vanchiat ah aw a pian ciammam le an van tlaih bak ah khan an mah na kan motor ci bak khong na ṭha lo ti an chih lehlam. Cu thong tak kan ui ah kan chih tawn tiah khan ti. Zong man mu. UN mu tu ahcun thong tak lawng kan ngam ti cu mu. Na dian tlaih kho lo cu a thi hau cu. Midang thong tak lai tiah kan zam lio ani cu thong ka tlai hna seh thong ka thlak hna seh tiah a va kal cu. Zoh hmanh u law zeidang ruah ahcun hi kan sunsan ah tein zei in dah ai thawkmi si timi a hrampi kanmah zong nih zumhtak te i sehchih timi kong ahcun hi ngakchia kan i chuah dih. Hi cu Pathian rian ṭuantu rian a si. Hi cu ro ulmi hna ca a si. Hi cu keimah hi cu hi cu ai manhmi hna ca a si. Hi cu ai pe deuhmi hna ca kan ti. Rian kong ah cun kha pawl kan tel ti lo. A kei zong ka rian kho le. Rian zong ei zong din zong ah hi hi cu ei rian mi ca si. Hi cu mai ka sian kai mi ca si. Kan ti ve lo lo le mi. Cucaah cun Pathian kan na bochan thiam khawh nakhnga ding caah cun Pathian hi ramchia zong hi a ser ko. Atu kan Kawlram a chiat rualrual in thazaang thar ai lami cu kan ram a chia natein an ba lem lo. Kan nawh la kan ram a chia natein thazaang thar ai la i ram chiat lakah Bawipa ai bochanmi hna cu ram a chiat ca tu ah Pathian nih a cawi chin lengmang hna. Hallelujah. Kan ram hmanh tha ko sehlaw Pathian ai bochan lomi kan si ahcun hi dah in ti a nung deuh lai. Vawlei hi khoika hmanh ah mu ṭha um lo. Ram ṭha cem timi zong a ṭha hlei lo. Kanmah Australia atu Melbourne zong khi vawlei pi ah khua ṭha cem ah atu kan hmak a van hmak hoi ṭhan. Asinain a lenglei cu hmak an pek nate a chung lo kei nih ka theih pah ve cu. Khua ṭha a um lo. Ni ṭha kan um lo. Bawipa lawnglawng a ṭhami si. Hallelujah! Bawipa hi bochan ko si. Bawipa aa bochanmi pawl hi a ka zoh hna i ti cak ti an lo. A ruang cu e an lo cang lai kan tiah khi hallelujah an ti thut cu. Ah thil dang ai bochanmi cu nizan hna maw a thil thuam kha i ti kan tiah khin. Eh a kan puan le ah ya le si ka kui te ka maw te kan ti than cu kha. A vai ho lo ning mu. Kha si. Atu ah ralkap pi hna i bochan sual hna lo si aw. Donald Trump hna hi zapi nih kan uar. Bochan awk tlak a ṭhatnak tampi Pathian pakhatnak a chia hna si. Cozah pakhatnak a chia sual hna si mu. A caan ah cun mu nai bochan tukmi hi Pathian mi hna theih ah cun mu Pathian khi tiah thiampiak hna si. Na ciammai hi a ṭhat tuk lawng na i Pathian zeirel lonak ah nangmah nuamnak ca lawng na hman ahcun na ciammai hi te khi an thianpiak lai i na van ti lei khi Bawipa nai bawi chang la nang le na ti lai Bawipa nih kut an Minung hi ciammai hi ṭhat lio ahcun kan i uah thut ve cu kan tam te kan i ek thut ve cu. Ye. Mi khi kan va soisel ve cu. Kan chung le pakhat kha an van cang le a ze mi khin rit thi khi kan van lo than cu. Bawipa bochan hi Pathian a duh cem si ca hi ka fa hi zeiti phung san ah Bawipa keimah ah ka bochan la ti a hngalh tuk caah cucaah cun pei Bawipa bochan hlawknak a um zia kha Salm cathialtu hna A hlan i mi hmasa hna nih an rak thei tuk i thluachuahnak zaza a rak pek hna zongah Pathian na bochan ṭhiamṭhiam. Hallelujah. Amen. Atu mu kan Laimi zong hi ram kong kan van chim na cha in kan mun te zong hi za ko ka ti. Zeicah ti si ahcun hi kan pumrua te hi tok ko mu. Hi kan mi te kan i sui bia si lo. Pathian nih a za tiah kan sermi i cin ah ding si to. Kei cu ka thin phang tawn cu caan ah cun Mirang hna bantuk khin kan Lai pawl nan pumrua hna hi ṭha seh law nan tak hna vun zo seh law nan sexy ngai le zoh ngam zong nan si lai. A ruang cu hi tik vun te man dawh lang te na kan kawl hi Nuk lang da deng na, chok lang da deng na, na mun cu mu. Eh, Mirang cu an rem deuh cu. Kan cu lung Kan hal ko ai sang man zuah voi. Mirang cu an tung tai ta sang. Yo mo an sang cu an rem cu. Kan cu bu lei zo an sang ha mo kan ti. Kan rem no eh a a a a sa kho lo. Kanmah le kan rem ning te kum a bik in kan kan rem ding mi cu Khrih he i lawh khi si ko le. Hallelujah. Amen. He i lawh kha an cem mi si. Mu midang he i lawh zong kan i zuam len mi kha. Laitlang lei ah kei hi tlawngzung group kha rak zulh pah tawn hna le anmah he kan umṭi tawn hna cu mu. Nan theihthiam la mu. Mah lio chan ah khin khamnak tlang fangfang khi a rak i lawm kan si tikah khin thlakhat thlani hrawng an bu kan zulh hi cun mu zalabei hi kan thiam dih hi a zei ta zei khi kan cawng lo tlawng zu ka rup ta zei zalabei khi kan tuah tha ngai ve mah ta kha ramdang mi nak in ai dawh deuh ah ka ruah mah belte cu zeidah chim ka duh timi cu midang nawl i cawnnak Khrih nawl cawn kha. Hallelujah. Kan nun ah Khrih mi an hmuh cun za ko. Kan thinlung ah Khrih thinlung an hmuh ahcun za ko. Mi zei si zong ah Bawipa nih cucu a pek hna lai. Bawipa a bochanmi hna Pathian nih thazaang a pek hna lai i cu thazaang bang a chuakmi iang lawng a si te lai. Hallelujah. Amen. Mi sin hmuhmi thazaang cu maw? Nika te na kong ah ka chim le matin wa na ka ti ke thazaang vai lak sual ahcun mu na thazaang chia pi he na tong na va khawh hna lak cu mipa pakhat cu thazaang chia kha ai lak sual harsatnak a tawn cuahmah lio ah khan thazaang thar lak lo in thlacam lo Bible rel lo in aw Pathian tha na tha chim rel lo in thazaang chia a vai lak ciammam i a hawipa a kawipa ser ka fuh i hi mipa hu ka kong zaza ah ka thuat lengmang le atu hi kai sum kho ti lo hiti tiah khan a va len amah ai ruahnak ah cun kui bak a si ve tikah khi thazaang khi a ka pek hna i ma cun e tiah khin ka kir te la tiah khin ai bawh mi si a herh ahcun restaurant ah a ka pi te lai i a kan hnemh te rua la tiah ai ruah Neymar cu a hawipa nih a vai khawh i a lennak pa nih cun a hawipa nih cun eh Mah an pa nih maw an ti? Atu lawng na theih. A van thuat piak ciammam. A van nawl piak ciammam cu na ma ti pe an ti cu. Ah, atu cu nangmah na van chim le chim ve cang ning aw. A van thuat ciammam cu. Zei kir lengmang cu a kawipa inn ah nang te lak bak in an pan ning kal kan i tim ti. Thazaang chia maw a ngah thazaang thar? Thazaang chia. Thazaang chia bak kha pek ciammam mi. Eh, cu tiang tiang cu thazaang na pek ka na pek wala na ka ti tu hi a sa ti lo ka loi a thala tiah ka loi tak ti. A caan caan ah cun ti thazaang thar kan i lak kan ti le zu hna kan va ding cu hoi si hna kan va kal le zei dah kan kir thazaang chiat mi kan kir a bai ding kan zual maw harsatnak kan ton pul mi khu hna hi thazaang chia ina pakhat si ve cu maw siamnam chia cem bia ka ruah mi cu harnak na kan ton i ihnak khan ah i ek diam inn zong chuak ti lo ka kha khuachia nih a ek mi hna si. Atu ngakchia upa lawng hi zei zawtnak dah kan nei ve? Inn chungah ek a hmangmi Satan rianṭuannak nih atu hi a kan hip cuahmah cang cu. Inn nak khan chungah ek mi he inn chung in chuak ti hlah hei timi pawl he hi pawl khi khuachia rianṭuannak lawng te a si. Pathian nih vawleicung khuazakip ah va kal law ka thawngṭha va chim u a ti cuahmah lio i innchung i erh peng cu Pathian bia si lo cu. Pathian bia kha ling kan lak a si sia cu Satan bia nan lak ko seh law vawleicung khuazakip ah kal nemmam ca inn chungah i erh u timi kha si. Mah kha Satan bia. Pathian bia cu vawleicung khuazakip ah va kal law ka thawngṭha va chim u timi kha Pathian bia. Pathian bia a ralkaltu cu aho Satan si. Khoika hmanh ah kal hlah u, inn chungah i er u, inn ah khan ah i er u ti cu Satan bia si cang cu. Mah ti khan thlarau bia kha lak thiam a hau caw. Kha siseh. Cucaah cun tu kan pale pawl lawng mawhphorh kan thiam lomi tete hi rak ṭha ngai cu. Holh hi anmah na rang tuk thiam u selaw ti. Atu hi te mi kan si ko bu ai kan ram ta sang tu. Ha? Kan i tu cu an mun chin to balai kan rang holh a dih. So ma ma u cu do kan ram hei sa lai bi so. An ma bantuk kan pum ruan na tha se a rei ma le rei selaw. Ah kan ma sang tuk la. Hi vial hin ti ko seh. Hi vial hin. Bawipa ve. Bawipa ve. Ka ca za ko. Ka ca za ko. Hawi kan tluk lonak ding hi a rak herh ve. A ruang cu kan i ruah lonak ding ca. Bawipa kan philh lonak ding ca. Mi zei kan rel sual lonak hnga ding ca. Hawi kan tluk lo hi thluachuah pakhat si. Hallelujah. Amen. Hawi kan tluk lonak nih pei thla hna kan camter cu. Hawi kan tluk lonak nih pei rawl hna kan ulhter i tangdor nun hna kan neihter cu. Hawi kan tluk lonak hi iang nei tuk. Zeicah cucun porhlawt a hmangmi thinlung hna kan nei ṭheo tawn cu so maw? Kha vialte kha aa lam ah Pathian nih hawi tluk lonak te khin a kan chiah piak. Mah cucu Pathian planning ah uar a um taktak ṭung i minung nih kan hei uar lo tukmi si. Sihmanhsehlaw kan duhmi nakin kan herhmi kha Pathian nih a tuak deuh pengmi si. Hallelujah! Amen. Pathian hi a ṭha maw? Khuakha a thiam tukmi kan Pathian a si. Lo si kan fale tu hi an i harh pah ngai kan ti an zia hna an lungre kan lungre thei cu. Kan fale hi ṭha ngaingai hna sehlaw zei khi dah kan lawh hnga u le pa hna? Hi bu hmanh thla kan cam lo hi. Hi bu hmanh kan kan i ching lo hi. Hi tuk tuk kan fale hi zohkhenh an herh cuahmah lio le dawmtlaih an herh cuahmah lo hmawng he khai kan um lio ko ah hin maw kan fale ṭha seh kan ti a ṭha rih dah lo. Hi ruangah kan daithlang a zual lo. Kan daithlang a zual lo. Cucaah cun kan fale hi an chia kha khai lo bia cu si lo. Pathian bochan kan thiam nakhnga ding caah cun Pathian nih a kan sianh caan a um. Vun ka zul u. Harnak hi Harnak hi kan tawn a herh tawn. Kan tawn a herh tawn. Zeicahtiah Zeicahtiah kan zia thlennak ding caah a si. Kan zia thlennak ding caah a si. Um bia um cu kan zia i thlennak ding caah harnak kan tawn a herh ti. Ngai cio thang harnak rak tong hlah ning law hi hi mi zeidah a si ti Pathian nih a hngalh keimah zong nih ka hngalh kan nu zong nih hngalh bak. Harnak ka tonmi nih khin ka mit khi ka mit hmawng kha a ka coih piak. Harnak ka tonmi nih khin ka biachim kha ai a ka ti piak. Ka thinlung ah na ningzak lo maw? Na na lungput hi ti te nak a van ka cak. Harnak ka tonmi nih bia ka ruah. Harnak ka tonmi nih bia a ka ruahmi kha ka na le khawh lo a si ahcun ti a nung cang. Cucaah cun harnak kan tonmi hi thachiatnak ding a si lo. Van ka zul law harnak kan ton hi Harnak kan ton hi kan thachiatnak ding si lo. Kan thachiatnak ding si lo. Kan lungfimnak ding le Kan lungfimnak ding le Pathian kan bochannak ding ca lawng a si. Pathian kan bochannak ding ca lawng. Kan zumhfehnak ding ca le Kan zumhfehnak kan daithlannak hnga lo ding ca a si. Kan daithlannak hnga lo ding ca Mi zei kan rel sualnak hnga lo le Mi zei kan rel sualnak tangdor nun kan neih khawhnak hnga ding ca a si. Tangdor nun kan neih khawhnak Bible kan rel thla kan cammi Bible kan rel thla kan cammi Pathian thawngtha kan ngeih hla kan sakmi Pathian thawngtha kan ngeih hla kan sakmi kan ngeih kan theih ning tein kan ngeih kan theih ning a tak in kan i nunpi khawhnak hnga ding caah a tak in kan nunpi khawhnak ding caah kan lo hma an si. Kan lo hma an si. Bawipa thluachuah kan pek ko seh. Amen. State dang mi siapa thlacam ko i khin ta bu te khin thlacam ka cah mi dong khi an um tawn. Voikhat cu thlarau lei puitling tuk cangmi kha ti khan thlacam ah van ka cam. Hei timi cu van chim ko van chim ko ka ti. A donghnak ka timi cu na tuahmi kan lawh ti ko ka ti. Hei thla na ka cam piak la lo. Thla kan cam piak la. Na duh ning thla kan cam piak la lo. Lawmhnak bia tu kan chim ti lai. A ruang cu ni sau nawn rawl a ulhmi kha Pathian in lo hna a van pek i a van hniksak lio si cu. Ṭahnak ding na si lawmh ding hniksaknak cu lawmhnak kar han ding si cu. A sual caah maw a tawn Bawipa mi hmai kawl caah hniksaknak nan cungah a tlun tikah a lawm in i lawm ve lai. Hallelujah. Amen. Bawipa nawl na zulh bu ka zulh bu hin Bawipa ka na bochan thazaang thar Bawipa na ka pek ko ti nai hngalh ko bu na tawnmi cu na ṭahnak ding si lo ee. Nai lawmhnak ding a si ee ka ti thla ka cam piak. Siangpa aw a ka ti. Anih nih cun harnak a ton paohpaoh hi ka sual le ka palh le ti ṭahnak ai hman pe. Ai palh cang cu? Na thei thiam ti? Mi pakhat cu siapa dam ka duh ka ti. Dam na na duh ka ti. Aw, dam ruah ka te thlacam kan fial cu ka ti. Dam colh na duh ko ka ti. Ah, siapa cu ah dam dam colh duh lo ah ziah ne ka ka ma ka ti cu. Ka le ca pa le. Dam colh maw na duh? Kha dam colh na duh ahcun Pathian zong nih damnak cu an pe kho men. Sihmanhsehlaw na sung tuk lai aw ka ti. Ha va ngai na mu. Nai so tuk sual mu ka ti. Zia ti sia cun atu hi ka zeizat dah na dam ti lo ka ti. A thla ban tuah. Oh, ngai lian ka dam ti lo ti. Sau pa cu ka chimmi cu na dam lo chung ah hin nun na cawng mi a um maw ka ti. Asia ka thei thiam lo ti. Harnak kan tonmi vialte fim a kan chimtu a si. Harnak na ton lio ah hin tangdornak maw an cawnpiak, nu le va i dawt thiamnak maw an cawnpiak, ei le din zia thiamnak maw an cawnpiak, asilo sile Bawipa bochannak maw an cawnpiak, thlacam nun maw an neihter, asiloah Baibal rel ningtan na nei maw, micheu cu an dam lo ko ko ah van ṭhat an ti thla an cam, Baibal an rel i Baibal hna voi voi hna an leh te a si. Cu pawl cu pakhat tal na zawt chung ah hin hlawknak Pathian nih an pekmi na co cang maw ka ti. A ruat, a ruat i siapa mah pawl cu ziah hme ka tuak la dam lawng te ka duh le. A ka ti cang cu. Ha, zoh hmanh u. Caan tampi cu mu dam lawng te kan duh, luat lawng te kan duh, i kua lawng te kan duh, hlawhtling lawng te kan duh, tei lawng te kan duh. Kan tonmi harnak pi le chung kan van chuak zawk i hayo van ti colh kan duh cio. Cang Sanain Pathian nih cun Joseph zong kha saupi cawnpiak hna. Moses bang cu kum 40 kum 40 hi pa ni no pi le pathum a pek cu. A ol ma? A ol lo. A ol lo. Sanain nan tawn khawh lo dingmi, nan tei khawh lo dingmi, nan chei lo dingmi kan tawn tar hna la lo Bawipa. Amen. Mah cu anih cu ka van chim i kha ka ti. Thlarau a van bawm i a van pekmi cu musia kha a si ki. Cu tuk te ui cu mah ni le mah thla vialte ka tlolh mi pei tam tuk i nun pakhat ka cong bal lo te sia pa. Mah tikah cun mah bia te a chim bak in a pakhatnak ah damnak a hmuhmi cu thinlung damnak a hmuh i thlarau damnak a hmuh tuah. Hallelujah. Asinain a taksa na tlawmpal te tam rih. Siapa na duh ning tha cang a cang ka. A vi le hallelujah. Kai lungpui tuk ning ah hin a ka chawnh ka cu Hiti kun te ni na beisei bang in na ka zoh i na ka campiak lo ah hiti kun ki mu thinhan nawn mah pui kha ka zoh tikah ka lungre kha ti cu thazaang ka von pe i Bawipa nih herh na ti ning tha mu campiak hmuhmi hna nei ahcun run ka phuan dih ko ti cu Pathian nih cun aw an dawt le a herh ahcun an chim ko la ni te mu ka ti tha cu ka van campiak Bawipa Hi tluk na dawt ruang i ti a puan le na pekmi hi a rak theithiam lo i hi a puan le na pekmi vialte hi a caah siang ṭha hmuh khawh ah na pek cang ca kai lawm tuk ee. Hi chungah hi camipuai tampi awnter law nun tampi cawnter law nangmah nih hlawknak tampi pe law tiah kan tha na van ca ciammam tuah. Amen. Kan nun pek ahcun zeiti siapa ka zaw lo deng bang. Zawn dah ai ngaihchiat mi kha ai lawmpi cang. Bawipa nih thiang thang si ko seh. Kei nih a kha ka ti mi kha nan nih a thum nan ti a thum ka ti na kha nan ti ko kha pek kan cang. Mah cun na kan cawn ciammam hi aw. A zawt chung vialte a va sivang kha tak ma chiahmi kha Pathian nih a cawnpiak cu. Zawt ahcun thin a tawi cu. A ihkheh cu. A nuar tam cu. Ka van man ka celh lo khi. Le ka va kha a lung a dong i hi tining cu sala lo kan mualpho te lai i Dai te i ṭhen law a ṭha la timi khi a rak ruah. Mah a rak ruahmi kha keimah nih khin ka theihpiak ve cu. Ka theihpiak ve na khan mah kha lunglung ka langhter duh lo. Ka langhter duh lo i A va tu kha keimah nih ka chim. A va ka chimmi cu ziah kan lung maw kan chim ti na lung a thei lo nangmah thei lo kha kan chim. Atu na khuaruahnak vialte kha na thlacam ruahnak ah cang dih lai i na ruahmi mah lawng kha si lo hi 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 na ruahmi hi awk ka ti. Nain dai te rak um awk ka ti. Siangpa kai lawm tu ti a va kha thluachuah an cu nun a van cawng ciammam. Na va na zawt chung vialte awlok chung na chiahmi hi na sualnak i ngaihchih. Na va cu na tuahmi hi ka cungah ṭha dih tiah khan an hmu kha ko. An i um ka in a va nih a dawt tuk tikah khin hi kan ti lai a cian kha lo an nu kha chikhat lo ah khin han a mang chikhat lo ah khin ai lawm chikhat lo ah khin zei ti la a nuam hei ti phun khin hi a va a dawtnak kha a dawt zia thiam ti hlah kaw Pathian cu a duh ve na te khin mah kha mei chungah tlu cu ti chungah tlu cu chunglei ah tlu cu mu mah tikah cu Pathian a cawnpiak na va khi nangmah si ve law nangmah khi na va si ve seh law na celh la maw ti Pathian nih kan mu ka ṭa tuk ning ah hi mah lawng si lo kan i um ka in atu ka zawt tiang hi ka va cung i ti kai hnauh hnawh nak vialte he ka va pe si ko cu a ka dawt ko cu te hei ti phun khin ka ka umnak vialte ka Pathian nih a ka hmuhter ciammam i ka bawk ka rak thluahmah ko ti kan i um ka in ka va hi ka ngaithiam ka ta bal lo ti kan lawmh tuk ti zong ka ta bal lo ti a ka dawt ko cu te a theih ko cu te hi ti phun khi ka um te mah vialte ka Pathian a ka thian piak dih cikcek. Zawtnak pi nih cun tharchuahnak thluachuah ka hmuh ve ti. Kan Pathian min thiang thang ko seh. A thlarau a luat, a taksa zong a dam bak dih. A za te totally a dam pinah an nupa bak in an chungkhar ah vancung peknak a tuah. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Dam cawlh maw a ṭha deuh asiloah Pathian cawnpiakmi pekmi dam. Pathian cawnpiaknak pekmi dam. Double thluachuah co cu. Zawt kong kha khat double thluachuah co cu. Atu kan nih cu ka chim cang kha harnak ton paohpaoh, zawtnak fahnak ton paohpaoh, cu maw? Nun cawnnak ah hman ta lo i zei thlacam cahnak kan hman cawh e ti kho. Nu tampi Pathian nih neih dingah khoika dah kan hruai tawn? Chuk le cho, hling le cho lakah pe a kan hruai tawn cu. A hing theng te kha um la lo te, zawtnak hna kan hling samen la cu, a sin ti lo nak hna kan kan ling samen la cu, nan rian ṭuan ah catan ah cun maw crusade na tuah zong hi nan ang ha nan nan company hna hi a um thluahmah la ti na ruat hlah u maw? A caan caan ah cun Pathian nih Satan va kal tuah ka salpa hi ka van i sok tuah ti hna maw? Pathian nih wela hna hi nawl a pek khawh ve aw. Hei ka ka chim tiah nan tawn te la ka ti duhnak si lo. Nan motor zong hi bing a bauh caan um ve ko la. Nanmah lila zong hi nan zawt caan um ve ko la. Pathian fa kan si nu ah nan ti cawng ko lei khi tu thawng hna chim lengmang mi a poi pa ngai ka ti mi cu maw? Pathian fa kan ဘုရားသားသမီးဖြစ်လို့ရှိရင်ချမ်းချမ်းသာစေရမယ်။ဆင်းရဲတာလို့ဘုရားကလည်းမင်္ဂလာပါဦးတိမိကအမှန်လို့ Pathian fa kan si nu ko ko do ti kha ni ma sat kha Israel ni na. Pathian lei ngai pi to dewa hin zei ne ma chu Pathian ni le ma san ta nu tuk cha har le lam na tong sat la. Kha chua ka pe ka nu cha kha chua ke za thiam na thin nu tu kha sa siam ta lai. Bochan thiamnak tu kha a cawnpiak ta lai. Cu hnu lawnglawng ah khin lungpi cungah sakmi inn zei bantuk rak zong Bawipa he ka si timi zumhfehnak kha a ra lai i daily faith zong kha a ṭhawng lai i cu tikah cu ral teitu pei sala cu. Hallelujah. Cucaah Bawipa ai bochanmi hna cu thaizing kong an ṭih bal lo. Bawipa ai bochan lomi hna cu thaizing khawng khi an mang chia cia. Zan i khawh lo hna hi Bawipa bochan thiam lomi zawtnak si. Tuchun ca tuzan ca Bawipa luatnak pe ko hna seh. Bawipa bochan lomi cu zan i kho lo. Hngilh khawh lo hna hi zawtnak dang tampi khi a sa lem lo. Bawipa ai bochanmi hna cu an. an mit ku thaw. Zei ruangah zawtnak zong kha a theih piak ko na ti kha an fiang. Atu kan nih cu kan zawtnak kan tuak tai, kan piatana kha kan tuak tai, mi kong kan tuak tuk. Mitku thawt hna hi van ti u. Mitku thawt hna hi thluachuah si. Thluachuah si. Zan inn hi khawh te hna Pathian thluachuah si ti cu. Cucaah cun Bawipa bochan a thiammi cu thonginn chung hmanh ah khen kan ti hlan sa. Bawipa bochan a thiam lomi cu ihkhun ṭha i thong sarih thong riat man cungah khin an i teng ve ko. Phone an leh thul, phul an i khul tu, hu an ti thul, pawngkal vun ka zul an i ti thul. A donghnak zing ah khin maw cu pi khen ka zong pho ve lo. Mah cun biakinn ah cun lai thil deng ka hallelujah an ti hoi na cu. Khakha cu Bawipa bochan si lo, biakinn bochan. Dei biakinn lawng an ti cu. Bawipa cu khoika paoh ah ummi Bawipa bochan le kan thiam ahcun nangmah ti lawng ah na zoh bu te kan ko hallelujah na ti la cu. Amen. Hallelujah. Bawipa bochan cu an nuam tuk mi si. Bawipa ai bochan tuk hna bia an chim lak lo ah hin cu mu a al bak na ali kan fale hna yo e an ti cuahmah khi Bawipa i bochan ko si kha mah liu i kha Bawipa kan i bochan ruangah dawh Pathian an tuah piak mi si kha ti lengmang ko si salam te kan ti ahcun mu thazaang chia dawh kan pe lam cu kanmah le thazaang thar hak lei lo kan pek mi hna le thazaang chia kan pek pe hna cun yan he mu thazaang cu an phong khawh dih hna. Cucaah cun Bawipa i bochan peng hna sih. Bawipa bochan usih ti kha Pathian nih thiam hna seh ti a duh caah khan kei santlai lo tein nan sinah ka hung phanmi si. Cucaah Bawipa kan bochan peng hna sih. Cheukhat cu ai thleng hi chungkhar ah hin ti piangthar kho ti bal la lo, ai thleng kho ti bal la lo timi hna nan neih lai maw? Hi pawl cu ho paoh khi feeling ah um tawn ko. Na tha chia hrimhrim hlah. Mu kan nih cun atu bak thlen seh ti zong kan duh ko hna. A si khawh ahcun tuan te thlen hna seh ti kan duh ko hna. Mah belte cu kan duhmi cu Pathian kan hngal ve ko hna na te i Bawipa nawl nangmah tu si ko seh ti tu cu aa ning kan thiam hau. A ruang cu cheukhat cu mu a taktak ngai ah Pathian planning hi khuaruahhar a simi cu an nun lio kan no lio ai thlenmi lawng an um ko. Cheukhat cu an si lo. Pi le pu an thi hnu pi ah an tu le hna an thlen cu. Mak tuk. Pathian planning cu theih theih har tuk. Cucaah Bawipa tu kha i bochan peng usih. I bochan peng usih. Cheukhat cu mu atu ka chim hawh ve a thiam deuhmi pawl khi an ka chim hawh ve thiamnak le bochan le an tlau. Ca rel deuhmi pawl nih an carel thiamnak an bochan hoi le an tlau hoi. Baibal a thiam ngai nih Baibal Baibal lawng kan ti le thlan cang hoi ti lo an tlau thiam thiam. Cun rawl kan ulhmi zong hi a ṭha na tein Bawipa bochannak ah rawl ulh kha ṭha. Rawl ulh pi kha ngai bochan awk ṭha lo. Hi a min pi khi bochan ding si lo. Maw min i bochan ti mi um tawn cu min a ṭha lo tuk. Min cung nung bik Pathian i bochan tu kha ṭha cem. Hallelujah. Cucaah tuzaan ah hin Bawipa bochannak lam hi zeiti hmanh ah na mitthlam ah cuang seh. Harnak Pathian nih an poi cem ah a chia lo. Amah kan bochan lomi tu hi a poi cem ah a chiahmi si. Hi Laimi lawng kan si lo. Atu miphun dang zong tonmi thil tampi an nei. Hi Korea te hna mu Pathian mi hna an rak hrem lio ah khan a zeidang an i bochan lo. Atu Taluk zong ah khin Pathian dawtnak a hngalhmi an tam chin lengmang. Minak lei zong ah khin Pathian dawtnak a hngalhmi an tam chin lengmang. Na belte chin persecution a tam chin lengmang le hremtuarnak mu. Cana te zeidah na bochan Pathian te kha na bochan i an ci te kha a kap te hna cu. Nihin ni kan nih vialte kan ci dong khui ah dah rak Abraham te no avan ka avan ka re atu hi hi tho khawh sa ti lo mi ci ah ai chuah cu. Hallelujah. Hallelujah. Tu kha kha kan hman thlak se ti la ka ti la. Cucaah Bawipa bochannak he tangka hau lo, dawh hau lo, thazaang hau lo, biakinn theng zong kha hau lo, mibupi theng zong kha hau lo. Nangmah te lawng na um zong ah khan cu bochannak cu van a tawng ko e. Hngalh peng ko lo. Hngalh peng ko lo, thei peng ko lo. Joshua le Kaleb kamhmi ram, Pathian nih timhmi ram, Kanaan ram an hlan lio te ah khan piahtana um kho. Zeidah an va hmu ti cia Kanaan ram kha minung 12 nih an va cuan tikah khan pahnih nih cun thlarau mit an nei. Hi nan ti ti sia cu kha mi ngan pipi hna khi an ti. Te kha mi ngan pipi hna kha an ti ah tlawmpal te ma an piah hna. Dah le duh ma? Duh. Mi ngan pipi na hmu maw? Mi khua ah Pathian nih a chiah hna ti si ahcun kamhmi ram Kanaan ram a kulhtu ah a chiah hna. Tunai ah ka nau nih Kain caw a kulhnak ah thirhri a chiah cu mu. Kha ve bantuk khin Pathian nih Kanaan ram kulhnak ah hin Nephilim miphunpi a chiah. Pe 30 le pe ruk an si aw. Keimah hmanh pe ruk ka tling lo aw. Hiti maw? An sang maw? Hi hna hi an na hmuh cu minung pa zeizat nih minung pa zeizat nih an na hmuh? 12 an va kai i an va hmuh. De. 12 lakah khan minung pahnih nih khan an ṭih lo. Mah hna kha an ṭih lo. Hna an ṭih lo. Pahra nih an ṭih tuk. De. Pahra nih an ṭih tuk. Cu tikah pahnih nih an timi cu Bawipa kan cung ai lawm ahcun hi ram chungah hin kan lut khawh lai. Cawhnuk le khualiti an luatmi ram khi kan lut tengteng la. Hi hna hi ṭih ding si lo. Mun ka zul annih cu kan rawl an si. Kan rawl an si. Mah ko ko kha daw pahra pawl kha an thin hang cu. Barbecue ah nan re ti ka sala cu. Hi maw le hi ti pi nan mi ma ai nan hmu ko nan the ko mi cu maw thlarau mi Thlacam mi rawl mi hiti nan um le daw ti ding khi ai tuak cu. Atu online chan siseh law ma khoi mi sala i. Ti mah lio ah lai thla siseh law zei ti pahra pawl lai nan thla seh la ai kha ti le kha maw pi kha si sikhe sikhe kha rak tlung law kan kir hna la Egypt ram ah kan kir hna la a sa kho lo ti khana um ko the ko bu cu maw thi seh ti maw Pathian ne kan duh kan kir la ti ah khan comment an tial len la. A ṭialtu ding an tam lai ning, view a tam lai ning mu, like a tam lai ning khi. Mah khan Joshua le Caleb nih khin like khi van thla ve hna seh law tuchan bantuk khin like khi van thla ve hna seh law no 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 khi bi ngan pipi khi ti hlah u kan caah rawl an si va ti hna mi molh pa an ti la comment chia den thot la. Na like kha na like kha thla ti hlah thla ti hlah an rak ti len la. Yang mit ma ai au lo. Pathian mi fa, Pathian thi ka thei a ti mi, thla ka cam ai ti mi pawl ma ti thiu in nan le do. Kha kha dok kal sual kal sual. An ti len la cu. Na na te in pahnih na an chim mi maw Pathian nih a lawm pahra na chim mi. Pahnih na chim mi. Ah, pahra na an chim mi kha a hman ning te an chim. Sanatein pahnih hna nih an chimmi cu biatak ning an chim. A hmaan ning chim le biatak ning chim a um cu. A hmaan teya nih tama teya timi um cu. Tuah maw? Cucaah a hmaan a hmaan timi ah khin thlau a suai te. A thlarau lei hi a hmaan ning kal si lo. Biatak le biathli kal si cu. Hallelujah. Amen. Mah tikah caan nih a puang tu lungcheh an ti. Bawipa, nangmah bochan an thiam lo. Hi tiang kan phan hi ni khat le caan khat te mah kanmah te in man ah kan i damh bal lo. Kanmah te min ta sa zong kan i damh bal lo. Lung hi chung ti a chuahtertu nangmah na si ti an thei ko na mu ma. Nangmah bochan an thiam lo ning hi cu aw ti khan Pathian sinah ngaihthiam a hal piak. Sawhchian tim maw? Sawhchian tim hna maw pahnih hna nih? Tim hna cucaah a pehmi hna nih a peh lomi sawhchih lai si lo. Theihpiak thiam hi Pathian sin ngaihpiak ngaihthiamnak hal hi kan rian si hallelujah. Mah kha pehmi hna kan rian si awk si. So maw? Cucaah cun an bawmh bak ko i thla an cam. An cam tikah vanmi nih an rak zuat hnawh i Baibal ah kan hmuh. Mah tikah pahra hna cung kha Pathian a thinhung i rai a tlunter i an thi dih. Bawipa chung ai lawm lo. Zei ruangah kan nih cu ti khi ram ah khin kan lut kho la lo an ti. Anmah thazaang maw an i bochan? Pathian thazaang. Ee, kha bak tha. Bawipa bochan lo cu si. Cucaah na hmaika hin ṭih a nung tukmi thil a um ve. Nihin ah kammi ram chung na luh khawh lo nak hnga ding caah an dawtu bik Nephilim miphun na nei ve. Cucu taksa in an nung ti lo nain thlarau in an nung ve tu hi. Kan Nephilim miphun cu van ti u. Kan Nephilim miphun cu kan taksa duhnak a si. Kan taksa duhnak a si. Na taksa duhnak na tei lo chung paoh ahcun kamhmi ram na lut kho lai lo. Cucaah kan taksa duhnak, kan taksa sinak hi kan ral ngan bik a si i cu kan ral ngan bik kan taksa sinak hi zeitindah tei khawh a si ti si ahcun Bawipa ai bochan i thazaang thar ai la lengmang mi nih cu taksa sinak cu an tei lengmang. Hallelujah. An rawl menmen bantuk ah an hman i an ṭih bal lo. Nihin zumtu nih kan ṭih cemmi cu taksa sinak kan ṭih cemmi aw. Joshua le Kaleb nih an ti lo. Kan rawl menmen an si. Mah cucu lungsinak a min a neimi cu an si. An sia bang lo, an ṭih lo. Aa tau tak a ngai lai ah an zumh ning an bochan ning kha Pathian a lawmh tuk hi an thazaang pakhat man tal bak lo i hi ngaw hi tetiapi hi Pathian nih a tei piak viar hna. Kan Pathian min thiang thang ko seh. Bawipa ai bochanmi hna cu harnak an van ton lungcheh an van timi chuat an van ti an nanmah hna nih maw hi tluk hi maw maw ti kan ruah si kal sual nanmah ruangah hi tiang kan phan cang i vairuan na kan chiah dih. Nan min nan hmu ve ko. Kan lui kan lui ai khat kan kal ai khat kan hmu ai khat ko na te maw li hok hok ru i khi maw lo le khi tia tia pi kha an ti sual la tiah cucu vel hei nan hman hnawh hna tiah lungcheh an ti ma thazaang chia an lak lo lung an lak ve lo holh chia den an tim ve lo kut an nei ve ko ke an nei ve ko asinain thazaang thar an la i an bawh viarmi Bawipa tu kha an chim. Hallelujah. Bawipa nih thazaang thar an an pek laklawh hna tikah cun mi pahlei hnih tu kha aa thiah cikcek hna i annih tu kha thazaang thar he an i thawh hna. Kan Pathian min thiang thang ko seh. Cucaah thazaang thar ai la lengmang mi cu mi nih lak len zongah kan lak chih ngah lo. Chikhat cu an thu tawn ko la, an tha chia tawn ko la, an tha chia khai bal lo. Amah hi ka te kho tuk, amah hi ka te kho tuk. Zei ruangah dah Pathian nih hin mah kamhmi chung i rothil pi Kanaan rampi kha a thuh ko i hi pi hin a kulh hnga ti hi na ruat ve bal maw? Mirum inn khi kulh ai dang deuh ko lo maw? Ee, nan inn rampi khi inn lo khi a kulh ai dang ko lo maw? Senri an cawng khi sifah kan inn khi ai thei ve cu kan nih me le khi lau law lai inn cu ai thei colh hanat inn leng ah pakhat nih khi ai thuat lai a pawngkam ah khan an ṭam ai cin pah lai a si kho si inn hnu lei nan kan zoh lai i thil ai zang lai no maw taka lai inn sa lai ni ai thei tu ni sana te mi um e khe a leng zong bak ahcun CCTV he Pajero he zei he ti an inn kulhpi khi ai thei colh cu. Cucaah cun Pathian kamhmi cu khamhnak bantuk a si lo. Pathian nih a thuh. Rumnak in khatmi, nuamhnak in a khatmi, duhdimnak in a khatmi, vancung pennak a hlunmi, Amen. mi nih pek chom a haumi rawl, Manna le mi tasa bantukin kawl chom le hngah chom a hau pengmi rawl si ti loin mah le lo mah te ah mah le tikhur te ah ti i phei dawi i rawl chung i duh caan ah ei khawhmi ram chung an it khawh nakhnga ding caah cun Bawipa bochan a thiam lomi hna caah si ti lo. Cucaah cun khamhnak ra cun zumhnak in kan co nain kamhmi ruah ahcun nifatin te zumh ṭhawnnak lawnglawng co khawh a si. Hallelujah. Khamhnak hnu ahcun ti khamhnak hnu ahcun Jesuh Khrih thisen thawng in ti nan co. Sana tein kamhmi ruah ahcun kan mitthli kha kan luanter ve hau i Bawipa kan i bochannak a tak in kan i langhter ve i Bawipa nih a ka bochan tuk i a kan ti hnu ceu lawngah khin kan mitthli lai. Cucaah na tawnmi ah khin na anak miphun an dir tawn ko lai nain na zumhnak mit in zoh te ko a hmaan te ah na zoh ahcun na ṭih bak lai i oh ka mawh lo na ti te la asinain a hmaan te ah zoh hlah kha na hmuhmi kha thlarau mit hmang law kei ka ca hrang ah hin kha phen ah Pathian nih chiahpiakmi ka nei ti tu te law a dih donghnak ahcun na ṭih cemmi tu nih khan an ṭih te lai. Bawipa he nuam e temi na zanh cangmi ah hallelujah tiin Bawipa thangṭhat tu kan chuah ti lai. Atu kan tonmi thil vialte hi Pathian bochan zia kan thiam khawh nak hnga ding caah a rak si. Bochan zia kan thiam lawng si lo bochan ai hawk zia kha tak kan kut i a co i kan ka zong nih tette khan ve i kan lamh bal lomi kan ke zong nih Joshua le Kaleb bantuk kan lamh ve khawh nakhnga an zate ca Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Amen. Kan zate.